Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa ũngĩ twakomana vaa kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na o tondũ nakwathie wa kyumwa mũvĩtu nĩ kana tweekĩwa yĩĩ tũkakomana vaa studio na atongoi kĩvathũkany'o. Ũmũnthĩ twĩ na atongoi angĩ twĩ namo vaa studio nũndũ wa kũneenany'a kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Lilikana, kĩĩ nĩ kĩlungu kyoka kĩla wĩsaa ĩthĩa nĩ wavuanĩw'a maũndũ meũkonia ũteti na maendeeo mũno vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na Kenya yonthe, ũkamanya maũndũ ũndũ mailyĩ, tũkaia mesanĩ, tũkamavuany'a nesa. Twĩ na atongoi o vamwe na ataalamu ma kĩ-ũteti na maũndũ meũkonia ũtongoi kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Aeni makwa nĩmavikie onthe, nĩngũmanenga mwanya ũsyaĩthya nĩmaũkethya. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vau, ũneenany'a mũnene ũmũnthĩ, ũtondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku, nĩ kana twĩneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũteti, maendeeo na ngwatanĩo Ũkamba. Ũmũnthĩ nĩenda tũsisye maũndũ asu meũkonia ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Asu atatũ naweta, naweta asu atatũ nĩkĩ? Ũteti, ngwatanĩo na maendeeo nĩ syĩndũ syonthe syathi vamwe laininĩ ũmwe, ikwatene vamwe, maũndũ methaa mayaĩla nesa. Ĩndĩ kĩmwe wesa ĩthĩa nĩkyathi ũtee na maũndũ asu angĩ. Kwa ngelekany'o, etha ve na ũteti ũendee na nĩ ũteti ũte na ngwatanĩo, maendeeo nĩmatonya ũkosekana. Ĩndĩ ũteti wakũnwa wĩ na ngwatanĩo, maendeeo nĩmatonya ũkwatĩkana. Maendeeo matonya ũkosekana ve na ũteti wĩ na mwaanĩko. Na yu vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba nĩngwenda tũsisye kavinda kaa twelekele ũsakũaninĩ wa 2027, w'o Ũkamba waĩlĩte kwĩvanga ata? Wethukĩĩsya ũla ũnaĩ ngavana wa kaunti ya Makueni wa myaka 10, Professor Kivutha Kibwana, nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe ũla tũkwetie nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, nũnawetie kana nũseo yu mbaĩ ya Mũkamba atongoi makoka vamwe, vaa vate kũtw'ĩka kana vate mũndũ ũkwasya ninyie mũnene kwĩ atongoi ala angĩ. Twaĩle kũka vamwe tũkaneenany'a ta atongoi ithyonthe, atongoi ala monekaa ta mavĩtũkanaa na atongoi aa angĩ, kwa ngelekany'o, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Muthama, Mheshimiwa Musila, na atongoi ala angĩ onthe mayũka vamwe kũneenany'a nũndũ wa mbaĩ ya Mũkamba. Nĩenda tũneenanĩsye maũndũ asu na atongoi ala nĩ namo. Nĩnĩsĩ nesa kana twĩtw'ĩka nĩtũũmina kĩlungu kya ũmũnthĩ, nũkwĩtha ũitetheka, naku mũsyaĩĩsya nĩtũũnengae ĩvuso mwanya ũkũmya mawoni maku. Atongoi ala methaa vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩmakwĩthukĩĩsya, o naku wĩasya ata ĩũlũ wa ũneenany'a ũsu witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ĩũlũ wa ngwatanĩo, maendeeo na ũteti ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Twambĩĩe kũneenany'a 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Semba ku kw'onthe wĩsĩthĩa nĩwatũma ũtũmani waku. YouTube Mũtongoi TV, Soko FM Official, subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ, twangĩe 100,000 nthĩnĩ wa YouTube yitũ ya Mũtongoi TV, Soko FM Official, kũu twĩ 94K. Endeea na kũsubscribe nĩ kenda wĩsĩthĩa twavika 100,000 o mĩtũkĩ, na nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na kũtũkwata kw'oko. Namba ya simũ ũmũnthĩ tũũtũmĩa ĩsu ĩ vau kĩoonĩ, nĩngwĩtha ndiũnenga namba ya simũ ĩla tũũtũmĩa ũmũnthĩ nũndũ wa kyumwa mũvĩtu. Namba ĩsu nĩnaetie maweku, nĩngwĩtha ndiũnenga namba ĩngĩ ĩla ũũkũna simũ nayo. Tũlike ĩkũmbĩnĩ, tũvosa mĩsakwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ kana mwatinda nesa, na tweleonana tene ta Doctor Jeff, DG mwako no twonanie ti tene mũno, Mũinde, ndwĩ mũeni mũno, ĩndĩ Doctor Jeff, no ngwĩe Happy New Year. Mwako tweethĩana, tiw'o? Yes, Happy New Year the same. Kethya mbaĩ ya Mũkamba. Ndembe nĩnĩkũtũngĩa Mũtongoi TV mũvea vamwe na Erastus Nzomo nũndũ wa kũnthokya vamwe na aeni ala angĩ mokie. Kwa ĩsyĩtwa nĩtawa Doctor Jeff Kalũyũ, na kwa ala mondilikana naĩ presidential candidate 2017, na ĩsindano ya kelĩ naĩ number 3. That is after Raila na Kalonzo mauma ĩsembanĩ. Usually nĩ na Nzomo nambaa kũmwembarasi nũndũ nakomanie na Nzomo e kamwana kanini, auma university, e mũnini mbee, e mũkuvĩ mbee wakwa. Lakini I'm very happy kana nĩwatw'ĩkie with persistence na kwĩthĩwa ena kĩthito wĩanĩ wake, he has become a big name, na we are very happy about you. Na nĩtũũneenany'a nzĩa ya Ũkamba ũndũ twaĩlĩte kũthi. Ĩĩ, asante sana Doctor Jeff. Na ĩndĩ Doctor Jeff twakomana vandũ vonthe ona ethani va, ndaema ũweta kĩu, na nĩw'o twauma vaasa nake ta mũthanga wa kyoo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno ndakĩtalĩ nũndũ wa kũka studio. Ndakĩtalĩ Mũinde. Ĩĩ, nĩ asandi kwa Mũkamba wĩ vala wĩ, eka ngwete ngethi. Na ndikwĩa kalivu ĩkũmbĩnĩ ũmũnthĩ tũneenanĩsye ũndũ wa mbaĩ ya Mũkamba. Nĩasya kwa ala metha mambona ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mũinde, na kwitũ nĩ kũu Masakũ, vaa kĩĩmanĩ kya Ĩveti. Kũu nĩthaa wotinĩ ya Vakaewa, Ĩveti. Na nasya kwitũ nĩ kwingĩ. Ala makũya Makueni ye Mbondo, kĩla wĩsĩ Mbandunyo. Na ala makũya Kibwezi, kũndũ kwĩtawa Masalani, nĩ Syamboku. Na ma Kativani nĩasya kwĩkw'o kwa athoni makwa. Kwoou nĩ mbwa ndaasa Ũkamba. Na nĩasya vaa nasya nene kana nĩkalaa katĩ. Yes. Ndiendaa ngalĩ ĩno neno. Nyie nĩ ya balance ya katĩ. Yeah. Kwoou kalivu ũtwose mĩsakwa. Ĩĩ. Nĩ asante. Karibu sana ndakĩtalĩ kwa ĩvinda ĩngĩ. Na ĩndĩ ũmũnthĩ nĩna two doctors. Nyie na DG twĩ aheshimiwa. Karibu mheshimiwa. Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Asante. Kethya mbaĩ ya Mũkamba twambie. Mbee eka nĩtũngĩe Ngai mũvea. Mũvea ũla ũngĩ nĩtũngĩe Mũtongoi TV, specifically Erastus, nũndũ wa ũnthokya vandũnĩ vaa. Nende mbaĩ ya Mũkamba ũsyaĩĩsya mũseo, wĩthukĩĩsya mũseo, na ala meũkũya kwa social media nĩmende interaction nzeo. Nĩthĩĩtwe nĩ mũseo na nĩkwatyo namo naseo. Ĩĩ. Mũsumbĩ wa America, President George Bush, aisye ĩvinda ya America yakimwa, the famous September 20, September, was it September? 11. 11th, September 11th. In his address to Congress, aisye, it is either you are with Americans or you are with the enemy. There is no in between. I believe in life, it is either you are there or you are here. Hakuna katikati. Nĩ ĩvinda no ĩseo kwa andũ maitũ makakwatana. Ngwatanĩo nĩ nzeo. Good. Yes. Karibu sana. Ũsu wanena wa mũthya nĩ Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo, mũnini wa gavana kaunti ya Masakũ, na ĩndĩ angĩ me manaweta masyĩtwa moo, Doctor Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi, na ĩndĩ Doctor Jeff Kaluyu nĩ mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party, na ĩndĩ ya mũthya twanena nambĩĩe kana e masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo nĩnaweta yu kalivu nĩ kenda wĩsĩthĩa twatambania mawoni maku nĩnamona nĩmambĩĩa kũlika maendee na kũka nĩngwĩtha ndimasoma ĩvindanĩ ĩte ĩasa. Ĩndĩ kwa oyu nĩenda twambe kũneenea na atongoi vandũ va ĩsaa ta ĩmwe. DG, nĩenda twambĩe naku. Ũnambina na kwasya kana ngwatanĩo nĩ ya vata, nĩw'o nĩtũũvika vau. Na ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ, tondũ nĩnatavya mũsyaĩĩsya nĩ kana nĩenda tũneene maũndũ meũkũnĩa ũteti, maendeeo, na ngwatanĩo ĩsu waweta vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Na tũyambĩĩa, nĩenda twambĩĩe na mũthenyanĩ wa ĩo ve kyathĩ kya mathiko kĩ vaaya ngalĩko sya Siaya kya Bwana George Oduor, mũsungi, bodyguard wa Raila Odinga kwa ĩvinda ĩasa. Na President Ruto aineena nĩũwetie o nesa sanzũ kana nĩwamanthanie na Raila nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwamũtetheesya, nũndũ we nĩwatetheeisye Raila ĩvinda ĩmwe mwakanĩ wa 2007, kavindanĩ kau maũngamĩte ĩmwe. Na yu wethukĩĩsya maũndũ ala maneeneiwe vu nĩ ũteti wa nthĩ ya Kenya, na twĩneenea ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Twĩneenea ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, DG, no twasye kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩ mesanĩ ya siasa sya vaa nthĩ yitũ ya Kenya, national politics. Mbaĩ ya Mũkamba no twasye kana twĩ mesanĩ ĩla ĩkũsamĩwa maũndũ meũkonia nthĩ yitũ ya Kenya, ũteti wa vaa Kenya, kana Akamba ala twĩ namo silikalĩnĩ nĩmatoetye kwĩthĩwa mesanĩ ĩsu na kũthũĩa Mũkamba, nũndũ watata kwĩthukĩĩsya ona president aineena ngalĩkonĩ ĩsu, nũneenie ĩũlũ wa maendeeo ala silikalĩ ya broad based ya mambĩĩe kwoneka, nĩwĩsĩ ve mbesa ivathĩtwe sya kwĩka maũndũ mana. Na nĩtwĩsilya kana maũndũ maingĩ nĩmawĩtha maikĩka. Mbaĩ ya Mũkamba, twĩ mesanĩ ĩla ĩkũsamĩwa siasa ii sya nthĩ yitũ ya Kenya. Yu kwa ĩkũlyo na nĩ very obvious. Teivo. Wa quote mũsumbĩ wa Kenya wĩtawa Doctor William Ruto, nakwa ndweka nĩ mũkoti. O aineene oku Kisumu, ti we watwĩie no we na Kalonzo. Ite twĩka ata teivo, teivo, tei center of the agenda. Ata? Ata nĩngĩ atĩ na very strong presidential candidate, in fact, the sixth president of the Republic of Kenya, in my view, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. So, koti ngwete tevo, atevo. Kwoou no twasye kana mbaĩ ya Mũkamba yĩ mesanĩ ĩla ĩkũsamĩwa. Yĩ mesanĩ. Ĩkĩtĩte ngw'a mbaĩ ya Mũkamba ndĩ vala ũsami wa nthĩ wa kũima Akenya na nthĩ ya Kenya na kwĩka maũndũ ala mathũku ta kũaa andũ ma Kenya. Vu Akamba ndwĩsomethya. Na ala membwa me vuvu no ala nĩngĩ twasya nthokonĩ kũyaa mbĩtĩa. So in this case, kũsũngĩa ĩkũlyo yaku, mbaĩ ya Mũkamba yĩ katika center of national politics by virtue ya kwĩmbwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka e one of the major presidential contenders. And most likely ũla ũnũũsinda overwhelmingly the next election. Ũu vai ũndũ vatonyeka vakatw'ĩka such a candidate, even mũsumbĩ mwene, we mũsumbĩ mwene ũnũũkĩla akasya ũsakũani ũla ũkĩte, ngengw'a ninye na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na vaitw'ĩka mbaĩ ndĩvo, nĩngĩ ndĩvo ata? Aneeni ũu ayoneka aimũvũthĩĩsya. Wamũthukĩsya ũneeni wake ĩvinda ĩsu ya Homa Bay, aneenete ũu aimũthekeea. Kyo ũndũ ndonya kwasya ĩ, ona twose kĩndũ kĩngĩ tũtesĩ, ona mũndũ ũtesĩwe, eũngamw'e na William Ruto, William Ruto ewainũka. Kenyans are united to send him home. Ndavye nĩ va, anywhere. The other day, kana ala matũsyaĩĩsye, kana malilikanie. Bomet, not Bomet, pa Baringo. Andũ manaumĩte o mathikonĩ ma the late senator, my good friend, the senator wa Baringo. William Cheptumo. Cheptumo. Na atongoi maũngama Baringo. Na out of nowhere that agenda came. Wethĩa kĩla mũndũ aĩtye Ruto must go, and that is at the center of Rift Valley. Iko ũvũthĩĩsya, nĩwĩsĩ we no wĩvũthĩĩsye ũyona we nũtonya, lakini ũkethĩa andũ ala me decide mesĩ ndũtonya na nĩwendete. Yes. Ndimina naku DG, wasya nĩw'o mbaĩ ya Mũkamba yĩ mesanĩ ya nthĩ ya Kenya, ĩndĩ ti kwa maũndũ ala mathũku. Twĩneenea decision making, maũndũ meũkonia keki ĩnene ya Kenya. Twasya keki nĩtwĩsĩ kĩla mũndũ nũkũkwatya twĩmaanisha ata. Mbaĩ ya Mũkamba yĩvo, kũpupwa ũtilĩlwe kĩla keki ya Kenya ĩla nene. No twasye mbaĩ ya Mũkamba yĩvo at the center of the table. Kwa mũndũ ũla wĩsĩ katiba ka Kenya, kĩndũ kĩtawa budget kĩvĩtũkĩthaw'a katika National Assembly. No ti vu asya mesanĩ. Na kwa katika National Assembly tũtũmĩte woman rep na tũkatũma mũyumbe wa National Assembly. Ivu wĩvo maĩlĩte ũkũna vu. Ũkembwa constituency ĩla ũkĩte vatokaa maendeeo nĩ kwĩmbwa watũmie mũndũ ũkomee kalenda ngalĩko ĩ matukũ na ũikũlasya nĩ matukũ meana naku ũkomee kalenda. Na yu nĩ ũleke kumya experience and from the law. Yeah. Yu kĩĩ kĩngĩ kya kwasya mesanĩ, isu nĩ siasa. Isu nĩ siasa nũndũ ndwĩ pandũ vamwe wĩsa ũthi. Ti ĩla twesa baba na mama, mũsumbĩ. Hiyo hakuna siku hizi. By law, everything is at National Assembly. Mbunge yaitũ ya kitaifa. Pala tatumie members of National Assembly na county MPs, popularly known as women reps. Yeah. Pu, as per our constitution, ekana novo Senate governors maitũ, and I've always said, black and white, takĩtio kimĩthyo kĩting'ĩ kwĩawa tikatianĩe na Senate. Nũndũ Senate cannot make any financial decision. I can tell you. Kwĩko kimĩthyo kĩting'ĩ. Decision sya anything to do with finance is National Assembly. Na budget yũkaa, ĩkadebatiwa vu, na ĩkavetethw'a vu. Ti wĩa ũthi ũtulĩlya mũsumbĩ ndu. Hiyo hakuna hiyo. Okay. Thank you. Daktari Jeff, ha? Yes. Twĩ o vau, no wewe ũelesyo wa DG ĩũlũ wa mbaĩ yitũ ya Mũkamba kwĩthĩwa vau, easya yĩvo kabisa, nũndũ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte wa thanthatũ. Nũtangasĩte kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027, na twĩneenea ĩũlũ wa national cake kana mesanĩ ĩsu tũũweta, ĩla Mheshimiwa DG wasya nĩ siasa. Nũkwona mbaĩ ya Mũkamba kũkosa kwĩthĩwa Vau vu vakwĩtwa siasa, ndijua kũrifaa to siasa. Kũlea kwĩthĩwa vo nĩ bad decisions twĩkaa, maũndũ matailĩte. Masavu tũvĩtĩasya ava nĩ kenda ũkesa ĩthĩa yu. O vu vaũwetwa, nũndũ no twonete matunda ma kwĩthĩwa vu, ona kũtw'ĩka nĩ siasa, nĩtwonete matunda ma kwĩthĩwa wĩ vau nthĩnĩ wa mesa ĩsu. Apart from National Assembly, ĩla DG waelesya nesa, na nĩw'o kĩmĩao kyao kĩla kĩndũ. But, yu twĩneenea isyĩtwa siasa, mesanĩ ĩsu tũemaa ũvika kwa ĩvinda yĩasa, nĩ kyaũ kĩthaa kĩ kĩthũku? Kwa kwĩsilya kwakwa, na nĩngũ confirm o ũndũ waneena, kana nĩngwĩthĩa nĩ katika kĩng'ang'anyĩro kya presidential race ya 2027. I think no nyie Mũkamba ũla nĩsembete at least twice kwĩthĩa nĩ presidential candidate. Nĩna experience, and I would say categorically kana ninyie nĩ the most senior politician nĩsembete president twice. In the national cake twĩvo mesanĩ. The problem nĩ tũya, twĩna kavyũ kotila, kana onetha twĩna kavyũ kotila, nĩtũũtila, twĩna Mũtũa, nĩ CS, tũneona Malonza, tũneena, twĩthĩaa ona andũ angĩ, ona mũngĩ ndokie katika health, ta former CAS. Doctor Mwangangi. Mwangangi, Doctor Mwangangi. Yu problem yitũ nĩ lack of the strength ku argue na ku debate na ku prosecute the case for the Kenyan people na also sya Ũkamba. Tũtwĩe na Akamba katika national cake? The answer is yes. Na nĩkĩ twĩna nzaa? Nĩkĩ twĩna woni? Tũimanzaa mali. Na most for the longest time, twĩthĩĩtwe na the same leaders. Makwĩka ata? Maũtũ represent. But bado, the end of the day, nĩ twĩna nzaa. Ona tũkethĩa na sarakasi, kwĩ CDF, kwĩ kyaũ, twĩna ũnene wĩva? The end of the day, mathĩna ma Ũkamba nĩ manini. Nĩ kĩw'ũ, nĩ nzaa. Twĩsĩ ũmanza ũthwii. Na wanengwe mwanya wa ũtongosya, wavĩtũkya myaka 5, kwa ala mena myaka 10 na 15, nĩtũkwenda ũmanya ũsũngĩo wa mathĩna manini twĩ namo, ala basic, wĩkĩte ũvoo wamo ata. Na ti kũ distribute CDF nũndũ ona mũndũ wanengwe no mbesa ũyũ distribute. Twenda innovative ideas, persuasion kwa andũ ala me katika kyaũ, me katika ũtongoi. Twenda ala me mesanĩ ĩsu, a Mũtũa na nĩ ndũũ yakwa na andũ ala angĩ, masyoke mambatĩsye soksi, ma prosecute, manengane mathĩna maitũ na mekũlya mesoviwa ata. Kwoou nĩsilya twĩ mesanĩ, nĩkwĩsa kwĩthĩa twenda ũvĩndũanĩa ũta, twĩse kwĩthĩa nĩtwekĩa atongoi ala makũ effect ideas, ma connect ideas na practice na theories, wĩthĩe nĩtwamina. Nethĩwa mũsumbĩ, mathĩna ma Kenya, nyie ndi mbesa sya mũndũ, ndi corrupt fire, ndi mũndũ wa cartel, na nĩna experience ya presidential, na also nĩneenea a better Kenya, nĩ well traveled, nĩsomee Kenya, ngasomea nthĩ sya nza. Kwoou nĩnĩsĩ what a better Kenya means. Kĩla ngwona, twĩna sarakasi, twĩna vitimbi, twĩna michezo na chenga hapa na pale, lakini twĩkwatĩĩe kwĩthĩa tũyendeesya andũ maitũ. Andũ, nyie nĩtetea mbaĩ ya Mũkamba, nũndũ ndi ũthwii ngwenda kũthi kwosa vandũ. Ndi kĩndũ ngwenda kũikũte, nĩtetea mũndũ ũla wa kawaida, wĩthĩe nĩwakwata ila syĩtawa basic, na nĩsyo syuma sya nthĩ from third world countries to the first world country. The poor, the women, disabled na wanyonge. Yes. Thank you. Ndakĩtalĩ Mwinde, twĩlika kwaku ĩũlũ wa mbaĩ yitũ ya Mũkamba. Nĩwethukĩĩsye Jeff nake asya, yes, twĩvo, ĩndĩ twĩvo tũtevo. Nĩkwatie maanisha kwa kĩthyomo kĩkweleka mĩtũkĩ, yes, nĩ kana twĩvo tũtevo. Na nĩtwonete, asya mathĩna ma Ũkamba nĩwamatatany'a. Vai mũndũ ũtamesĩ, tũyũ nĩ nũndũ va percentage nene twĩneena na Akamba. Kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, Mwinde, wasisya mbaĩ ya Mũkamba mesanĩ ĩsu nene, vau ĩũlũ, national, vau national politics, nĩtũendee na kwaa mavunĩ ya Kenya ĩ, ĩũlũ wa ũteti wa vaa ĩũlũ ĩ, kana tũendee o nesa ũndũ tũendee ĩ, na thĩna maybe ũtonya wĩthwa walikĩile va nĩ kenda ũsĩthya nĩtwakosa mũno, o vau ĩ, vau DG ũkũveta mesanĩ ya ũteti. Eka nambĩĩsye na kwasya, ve mũndũ waisye, ethĩwa ndũilyĩ mesanĩ, wĩ katika menu, mauma mesanĩ, nĩwe meũya. We? Na nthimo ĩsu nĩ ngito. Na ĩkũlyo yĩla yĩ laisi wamba ũkũlya nĩ kana twĩ mesanĩ. Kwa silikalĩnĩ wa Mheshimiwa Ruto, tũi mesanĩ. Kũu tweke kũmbaũmba, tũi mesanĩ katika silikalĩ wa Ruto. Na katika ũteti nĩ kĩndũ kĩngĩ, na kwĩthĩa silikalĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. No kwĩthĩwa, ũndũ DG waweta, mũtongoi wa Ũkamba ũla wĩvo, mũtongoi wa Wiper, yes, ayĩtya kĩvĩla. Na yu twona candidate ũngĩ vaa ũkwasya nake no kwĩtya kuma mbaĩnĩ ya Mũkamba. Yes. Kwoou ve ngalĩko ya ũteti na ve kwĩthĩwa twĩ mesanĩ ya silikalĩ. Kwoou twasisya ũvandenĩ wa silikalĩnĩ wa Ruto, ithyĩ tũikw'o. Kwoou twembe ĩtĩkĩla ithyĩ tũikw'o. Na kĩla kĩũtuma twĩthĩwa twĩkw'o, wasisya yu mũndũ ũla tũtonya kwasya senior ũtiĩtwe silikalĩnĩ nĩ minister wa Labour, ũla ũtwie ngavana wa Masaku, Doctor Alfred Mutua. Kwoou yu nowe wĩ katika silikalĩnĩ. Na wasisya katika ũito wa kĩvĩla kyu, na ĩ silikalĩ yonthe, nĩasya twĩna twĩtaa kwa Kĩsũngũ underrepresentation. Kĩvĩla kĩla kĩngĩ twaĩ nakyo nĩkyaumiw'e, nĩasya kyaĩ kya Penina Malonza. Yeah. Kwoou twaĩ na cabinet elĩ, yu tũtiĩtwe na ũmwe. Twasisya ma PS, nĩasya appointment ila syĩkiwe oyu, ndikwĩkwatya kana Akamba nĩmakwatie PS ũngĩ, lakini nĩmongelekile. Kwoou wasisya katika ĩla balance ya wasya wa ĩla twĩtaa principal secretaries kana ma PS kana katibu mkuu wa minister kana wa department. Andĩki. Kwa ratio nĩtheeie nũndũ ĩmongelekile na tũinakwata Mũkamba vu. Nĩasya, ndakitari vaa nĩwaweta ngewa sya Doctor Mercy Mwangangi, ũla waappointiwe, nĩasya CEO wa SHA. SHA, yeah. Nĩasya, isu nĩ lower level. Twĩ ĩla mesanĩ, ĩla mesanĩ nene. Na ndikwatany'a nũndũ DG waweta maũndũ ma budget na maũndũ ma kũaany'a keki ya silikalĩnĩ. Nĩasya oyu mwaka ũũ tũendete, keki nĩ mbaanie. Nĩ kenda mwĩthukĩĩsya aelewe vala tũĩ. Keki ĩla ĩaanĩtw'e nĩ ĩla yĩtawa budget policy statement. Kwa kaũntĩ mamĩtaa county fiscal strategy paper. Ĩsu nĩyo yĩtawa economic plan, na nĩyo yĩanasya i mbesa. Kwoou saa ila twĩthaa tũyĩka budget, twĩthaa tũiaĩa mbesa ila syĩkiwe katika plan. Na plan nĩvĩtie. Silikalĩ nene ĩkwata 2.53 trillion. Nĩsyo siaiwe silikalĩ ila nene. Ila syĩ mokonĩ ma Mũsumbĩ President Ruto. Na kwa kaunti, kaunti inengiwe mbilioni 405. Kũu nĩmaolilwe mbilioni 5 nũndũ mwaka ũla ũngĩ mananengetwe mbilioni 410. Na actually mendaa bilioni 450. Na 50. Na ila ingĩ syũkaa, ila syĩtawa conditional, ila sinenganawa kwondũ wa syĩndũ, na yu wasisya keki ũsu ũndũ yaanĩtw'e. Yes. Na nĩasya, o ũndũ DG waweta, ĩla twĩtaa money bill. Money bill nĩ bill ila ivĩtũthĩasya mbesa. Lakini mbunge ti yeseũvasya plan ĩsu. Plan isu syumaa kwa executive. Kwoou mbesa sianaw'a nĩ executive. Mbunge ĩkĩtaa kũka ku approve, kaa kũsisya kĩla kĩ proposiwe nĩ executive na maivĩtĩthya. Ta yu waenda kwa DG, ekwĩa mo maseũvasya budget. Budget yumaa kwa executive. Parliament kana mbunge ĩkĩtaa kũsisya ĩkathiauma na ivĩtĩthya. Na yu, wasisya katiba kaitũ ũndũ kailyĩ. Ketha ve mũndũ ũkwendaa Ũkamba ũkwate mbesa mbingĩ, maitha manekie katika ĩla twĩta economic plan ĩsu ĩnavĩtie. Nũndũ ĩsu nĩyo yĩanasya i mesa, ĩ keki yĩanaw'a nĩ economic plan. Na ĩsu already nĩmbĩtĩthye. Kwoou yu ketha wĩ katika ministry kana ka department, nĩwĩsĩ department ĩno yũka mbesa siana ũna. Na etha ve project na syĩndũ syĩ vau, nĩwĩsĩ yu budget yeaĩwa, twĩkĩta kũ fit katika limit ila tũnengiwe. Kwoou ketha ũnengiwe, twasye ta yu waenda kwa ministry ya education, yenengawe mbesa mbingĩ. Ketha meiwe mbesa syoo nĩ mbilioni 400, yu ndwĩka budget ĩvĩtũkĩte mbilioni 400, mwĩkĩta kwĩyĩaĩa vu. Okay. Na mbunge ndĩtonya kũvĩndũa mbesa isu mũno. Nũndũ methaa manengetwe mwanya wa kũvĩndũa o 1% kuma kwa vote, na overall 10%. Kwoou, katika kũany'a mbesa sya silikalĩ, mbesa ila mbingĩ syĩ mokonĩ ma Mheshimiwa Ruto, na Mũkamba nde mesanĩ ĩsu ya Mheshimiwa Ruto. Kwoou nĩasya katika siasa, no kĩtha tũkwete kwĩtya siasa sya ũsumbĩ. Lakini katika silikalĩ ĩla yĩ yu kĩvĩlanĩ, ithyĩ tũikw'o. Kwoou ithyĩ tũi mesanĩ. Kwoou kĩla twaĩle kwĩsũvĩa, nĩ tũikethe twĩ katika menu, tũtw'ĩke nithyĩ tũwĩwa. Mamina mũkutano. Ĩĩ, nũndũ wa ve mũsemo ũsu wa. Ĩĩ, kwoou twaĩle ũsisya tũikethe nithyĩ twĩ menyunĩ. Ĩĩ. Okay. Yes, nũndũ nĩngwĩsilya, I need just a few seconds. Nũkwona tũineenea kana Akamba maĩlĩte ũnengwe kĩndũ kĩ, kana nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa twĩ mesanĩ, tũnengwe kĩndũ ĩkwĩ kitũ. The national, vai ndyaona national strategic plan tũmanagea serikali kwa knee-jerk reaction, kana ũmũnthĩ twĩnengane o ũndũ twaamũka, twĩnengane development vandũ vana, kana twĩka kĩndũ kĩna, lakini kĩĩ katika mũvango wa national strategic plan. Ta myaka 5 yũkĩte, Trump ena myaka 5 yũkĩte, Biden ena ona myaka yano. Ĩna. Yeah, lakini tũendaa tũkĩsilya ũmũnthĩ andũ ma Kenya menda kĩw'ũ, tũyanzĩa kwĩnza kĩw'ũ. Andũ nũmakũlilye kana mena kĩw'ũ, tũyaĩlĩte kwĩthĩa tũisilya Akamba mena plan ĩno, kana nĩmaĩlĩte kũkusya kĩndũ kya mũthemba ũsu, twaĩlĩte kwasya vala vena need, tũkĩka kĩndũ kĩtawa needs assessment. Vala vena need, nyie katika serikali yakwa nĩ research scientist. Na nĩka make sure kana syĩndũ vata vala wĩ, ona etha wĩ Kisumu, etha wĩ Kisii, vandũ vu nĩvo tũ solve problem, regardless kana nĩ Mũkamba, kana nĩ Mũkũyũ, nĩvo tũkokĩlya our nation. Thank you. DG, twĩ o vau, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩnaũtavya, ndanamba ũkũlya ĩkũlyo next. Nĩnaũtavya ĩũlũ wa namba ĩla tũtũmĩa ũmũnthĩ ya simũ. Nĩ 01138807975. Na ĩndĩ graphics mũndũ wĩ Joshua, no ũmbĩkĩe namba ĩsu vau kĩoonĩ, 01138809775, 01133 kana 0113809775 kwa ndaĩa. Ĩsu nĩyo tũũtũmĩa ũmũnthĩ, masaa mavika ma kũkũna simũ. Tũtavikĩte vau, DG, ve kĩndũ kĩtawa socio economic empowerment. Twĩneenea maũndũ aa tũneenea ma siasa, ũteti, ngwatanĩo na maendeeo. No nginya tũkamanya ĩlembeta itũ Ũkamba twĩ na kyaũ. Watosya kwa ngelekany'o ĩlembeta ya kĩĩmanĩ kana ĩla ĩtwa Central, asisya Central tyo ĩna nginya Meru na kũu kũngĩ. Nĩmethaa, mũno nĩmethaa mekwetye ũĩmi. Na wĩsaa ĩthĩa mo kũ nĩkũendee mũnango kũte kũu kwitũ nũndũ wa kwĩkwatya maũndũ ta asu ma ũĩmi. Woka kũu kwitũ ĩlembetanĩ Ũkamba, nũkwĩthĩa, yes, nĩtũkũnaa maũndũ ma ũĩmi, but ũĩmi ũno wĩtũnengae ilovia nesa kana wĩtũnengae ũthwii nesa wĩlinganisha na kũla kũngĩ. Yu twĩũka twĩneenea maũndũ aa ma ũteti, nĩtwĩthĩĩtwe na atongoi o aingĩ nthĩnĩ wa kĩwanza kya ũteti, makekala ũtongoinĩ myaka kwatĩa myanya ya ũtongoi kwa ĩvinda yĩasa. Tũtonya asya atongoi asu matũtetheesye ata ithyĩ ta Akamba, syĩndũ ila nini twĩ nasyo, kwa ngelekany'o ta mũthanga, ũla nonaa maloli mayuma vaa kwitũ Ũkamba, makatwaa kĩthangathyo kũndũ kũngĩ, twĩona maembe, no twĩmaa maembe katikati wa syĩndũ ingĩ. Atongoi ala twĩthĩĩtwe namo ma kĩũteti matũtethetye ata kũĩkĩĩthya kana ĩlembeta ya Ũkamba, syĩndũ ila o nini twĩthaa nasyo nĩsyatũtetheesya, nĩ kenda wĩsĩthĩa Mũkamba ndanatiĩtwe ĩtina mũno twĩneenea maũndũ meũkonia maendeeo? Asante. Nũmbĩtĩkĩlye nambe ve correction ngwenda make yaseũvw'a ndĩaneena nĩ Professor, the presidential candidate. Aneenea ũlũ kwa kũkonia mwene nthĩ katika, embwe kwa ngelekany'o, ũmũnthĩ nĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Syĩndũ ila ũnũĩka, ĩ point ĩla ĩndrivĩte nĩ syĩndũ ila ũkwĩka ta serikali, either wa county kana national government, nĩ syĩndũ ila mwene nthĩ ũnũkwenda. Ve kĩndũ waneena avikya vu akũlyu. Na wethĩa nũkwasya nini, mostly syĩndũ ila syĩkwĩkwa nĩ serikali. Malala maingĩ serikali nĩtonya ĩmbwĩa ĩta engage mwene nthĩ. Nĩ right, Professor? Nĩ right? Yes, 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 yes. Yes, yes. So, kĩla ngwenda kwasya nĩ kĩmwĩao. Ũmũnthĩ public participation is an issue. Kũkũlya kũkonania mwene nthĩ kwĩ mwĩaonĩ. Kũmũkũlya kĩla ũkwenda. Ĩĩ, both katika serikali ya nene, katika serikali sya mĩtiũko sya county. Kwoou, vakembwa ve serikali yeyote ya county kana vakembwa national government ve kĩndũ yĩkaa ĩteũkonia mwene nthĩ, vau ve makosa mevo, nũndũ kĩ mwĩao nĩwaĩlĩte ũkũlya mwene nthĩ eenda kyaũ, nĩ kana kĩndũ kyũka ũithi ũseũvya policy ĩla ũthi ũseũvya, wĩsa ĩthĩa mawoni asu ma mwene nthĩ mekovo. Lakini in Kenya today, na mũsumbĩ ũla twĩ nake na serikali ĩla twĩ nake, it is unfortunate. Meĩka kĩla mesilya, ti kĩla mwene nthĩ ũnwenda. Ona mawoni ma nthĩ, embwe nĩmũlilikana. Finance bill ĩnavĩtũkiw'e weethĩa kĩla ene nthĩ mawetie, vai kĩmwe ona point ĩnooswa vo, and that is why kyatumie ene nthĩ mew'a woo mbika mũika wathi ũstorm, even in parliament. Kwoou ĩsu ĩ challenge kĩnene. Na ve ĩkũlyo wangũlya very specific. Nĩtĩthĩĩtwe na atongoi mekĩte ata, na atongoi ala mevo going forward. Yes. Matonya kwĩmbwa, matonya ũtethya ene nthĩ, matonya kwĩmbwa me kũtethya kwa mwene nthĩ ata? Ĩkũlyo ya mbee nĩ kana the answer nĩ yes. Atongoi ala mevo, wauma Ilovi wĩkũna lami mpaka Kitui. Sure. Wauma Ilovi wĩna Mombasa Highway. Okay? Wauma Ilovi ũkĩte kũũ Ũkamba, nũka ũkethĩa kũndũ kwĩ kĩw'ũ, o kũndũ kũngĩ kũendee ũseũvw'a kĩndũ kĩ. Meaning, atongoi ala twĩthĩĩtwe tũisakũa, ve o syĩndũ ila mekĩte, o na vala nĩmatonya ĩmbwa na maweeku. Tio sawa sawa? Ĩsu ĩ point number one. Kwoou nĩmaĩkĩte, o na vala nĩmatonya ĩmbwa matekĩte kwĩanana na mawendi maitũ ũndũ maĩlĩte, o na mekĩte kwa vatonyeka. Kwoou, nĩ kyaũ matonya kwĩka nĩ kana wĩsethĩa mwene nthĩ nĩwatetheka? Na ve nela social economic empowerment. Yes. Kĩndũ kya mbee, starting point, nĩ tĩmanthe how yo tĩtonya ũkonya mwene nthĩ ata katika policies kana ka mĩa syĩndũ ila tũkwĩka. Kyu nĩ point number one. Number two, nĩtwaĩlĩte ũsisya ũkethĩa nĩtwamantha ũkwati kana resources. Na ũkwati nata? Lee Kuan Yew is the father of the current Singapore. Ve strategy itatũ watũmĩie nĩ kana transform Singapore to what it is. In fact, eka nĩneene ta nũndũ wasisya policies sya Taiwan, Hong Kong, the Malaysia, ila Asian Tigers, almost ta matũmĩie the same strategies. Na ve ũngĩ wetawa nini, he was also a Major General, Park Chung-hee wa South Korea. Atũmĩie almost similar strategies kwambĩĩsya South Korea, amĩete to the modern South Korea ĩla tũmĩsĩ. Kuma nthĩ yatethaw'a, esovikĩa nthĩ yĩanĩte ya ũtethya nthĩ ingĩ eka ya kwĩtethya. So, wasisya syĩndũ ino, kĩndũ kya mbee nĩ kũla kũempower ĩsu ũmĩta social economic program. Na kĩndũ kya mbee nĩ maetete makasya alĩ, yo embwe nĩ sub-location nĩ ũmũnthĩ ya Kenya. Anywhere, Siaya, Rift Valley, anywhere, any sub-location. Nĩ kyaũ kĩ constitute ya tũ sub-location? Kĩndũ kya mbee, tũineenea syĩndũ ila basic. Kĩsomo kĩva? Kĩsomo ĩkĩendee nesa. Here we are talking about two distinguished professors who are authority in the areas. How many do we have within Machakos County? And in which area? That was number one. So, wasisya all these people, kĩsomo nĩ kyaĩ number one in the agenda. Number two, nĩ kũsisya syĩndũ ila iw'aa ta syĩkũete weti kwa mwene nthĩ. Embwe nĩ kĩw'ũ, kwa ngelekany'o. Ene nthĩ mena kĩw'ũ. Ne kĩw'ũ kĩĩ meĩka nakyo ata? Metetheew'a ata nĩ serikali ila syĩvo kũmasomethya wĩsethĩa? Embwe wakwata kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩĩ wĩkĩtũmĩa wĩsethĩa nĩkyatethya, nĩkyaũtethya kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩkyakũetee maendeeo. Na embwe nĩ syĩndũ wewa wĩme na kĩw'ũ kĩĩ, wĩikũnia va kana market yĩva? How do you create market? Ĩla ĩtawa wealth creation kana kũseũvya ũthwii. Kwoou atongoi ala twĩ namo, eka nasye, o amwe no disappointment. Na nĩkala vaa ndyasyu, nũndũ ve o amwe ala twa make collective decision. Ũkasisya nthĩ ila syaendeeie unity yaĩ vo. Nthĩ ila syaendeeie, ũkasisya nthĩ ila tũsyĩta developed. And the professors here will agree or disagree with me. 100% nĩsyeethĩiwe na a form of revolution. Revolution ila kwasya myaũ. Tũtonya ũlika ta deputy governor Masaku ũkethĩa, I'm just there to loot. Kũya. Kũya, kũthĩa mali ĩla ya mwene nthĩ. Vandũ vailĩte akwa sivitalĩ, Mbesa isu nĩkitaosa nĩ kana nĩ kũũ nĩnenganĩte kana ĩtw'ĩke nĩ mũseo. That is wrong. Nĩvaĩlĩte embwa ĩvavangwa vaa tĩaka sivitalĩ. Sivitalĩ wathi ũkamĩthĩa sivitalĩ yĩvo. The right quality and quantity. Na ũkethĩa nĩ function, yĩna athũkũmi, yĩna kyaũ kĩla kyaĩlĩte. But what are we doing of late? Atongoi ala twĩ namo ve kĩndũ twĩsĩ kyeekawa nthĩ isu na syĩkawa no ũmũnthĩ. Kya kũ make sure embwa nĩ ta devolution. Kana any form of decentralization. In Kenya we have devolution. Yeah. Nĩ well resourced. Ũng'ei wĩ kw'o. Na andũ nĩmekũhusishwa katika decision making. Nũndũ andũ aa nĩ moĩ, what is the role of professionals within county ya Masakũ, within Kenya? Instead, twĩsomethya ana, twasomethya membwa me authority in their specialities, maipochewa nĩ nthĩ ingĩ. Maithi nthĩ ingĩ. I will say here, Ũiminie. I've been a member of parliament. Nĩnĩsĩ nesa nthĩ ila syonthe ithiũũkĩte Kenya. Great Lakes, East Africa economy ya nthĩ isu ĩndriveĩtwe nĩ andũ ma Kenya kuma vaa makasoma na maithi kwambĩĩsya biashara kũu kana maithi kũandĩkwa kũu. Why are they not doing it to their country? So, in this case, ve syĩndũ mbingĩ tũtonya ũneenea vaa, na ndonya kwasya atongoi maitũ mena role nene. Wĩvo. Nũndũ ĩla wasakũa, yes, nĩ nthĩnĩ, twĩna role nene. Ĩla twasakũa ũkethĩa nĩtĩkwetene nthĩ, na kĩla mũndũ nũkũplay role ĩla waĩlĩte ũplay, na nĩtũmatongoesye ũndũ vaĩlĩte. Okay. Nĩ kana wĩsĩthĩa kĩla kyaĩlĩte kwĩkwa nĩkyeekwa, nĩtwasonga mbee. Ĩĩ. Yeah. Thank you, DG. Doctor Jeff, eh? Yes. Twovu twĩ tũnaneenea na DG nĩwaelesya nesa ĩũlũ wa social empowerment, economic empowerment. Na kĩndũ nĩ kĩndũ kya vata mũno kwa nthĩ ona yĩva. Nĩwanengane ngelekany'o mbingĩ. Na nĩwasya kana nĩ disappointed nĩ amwe ma atongoi ala twĩthĩtwe namo, na ala twĩ namo kwa ũyu. Atongoi ala twĩ namo na methĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩvinda yĩasa. Have they done enough? Kana nĩmekĩte enough ũkesa ĩthĩa kũvikĩa vau Mũkamba no wasye, "Ĩĩ, kweli, nĩtwonete ũtongoi." DG nĩwanengane ngelekany'o, ũmĩ Ilovi, nginya Kitui kwitũ, lami, nginya Kitui town, Mombasa Road, the same. Na maũndũ angĩ waweta o manini. Ateo nĩwetĩkĩla nesa kana mayĩkĩte, maivikĩe ĩla twasya 100%. Kalũyũ, ũtongoi ũla twĩthĩĩtwe naw'o, maũndũ asu nĩnĩ naweta kwa ngelekany'o Central, ũndũ ũmwe nĩ aĩmi, wĩsaa ĩthĩa ĩlembeta ĩsu walinganisya na Ũkamba, Ũkamba twĩ ĩtina, kĩũthũi, Yes. twĩ ĩtina. No nĩtũmĩe the word ũkya. Wĩsaa ĩthĩa Ũkamba yu nĩ ta twĩ na ũkya mwingangĩ kũte kũndũ kũla kũngĩ. Ndinasya kana kũngĩ kwĩ ũkya, but mo nĩmatũmĩaa syĩndũ syoo ila menasyo. But vaa kwitũ ũtongoi nĩw'o tũtonya kwasya wĩna maweku ũkesa ĩthĩa ona syĩndũ ila twĩ nasyo siũtũtethya ũndũ vaĩlĩte. DG aneena ta ĩla twĩtaa Mbivilianĩ 24 men, ta atumĩa 24, 24. I wish kana message yake no ĩw'ĩke Ũkamba louder. Ũkesa kwĩthĩa wĩna commitment kũla kwĩ ene nthĩ wa mũvwa kwĩthĩa mũtongoi. Yes. Na nĩngũkũ wish well, wende in that direction, na ũyĩmĩ effect ĩthĩ practical. We are happy about that. Ũkamba, thĩna ũla tũtwĩe naw'o, ona ti kwa, ningĩ tũyasya nĩtwa identify makosa, ti makosa, mathĩna ala twĩ namo. Nĩtũmesĩ. Nĩtũmesĩ. Na nĩtwĩthĩĩtwe problem, twĩna historical statistics, kana namba andũ nĩtũmasyaĩĩsye o ũndũ mathũkũmĩte. Na kwa ĩvuso fulani, andũ asu no amwe. Nũelewa? Andũ asu methĩĩtwe katika serikali for a long time, me katika responsible roles, kana me katika myanya ĩtonya influence Ũkamba. Devolution yoka, nĩtwaĩlĩte kwĩkĩa ĩkinya ya speed and accuracy. Wĩthĩe twendanĩtye, Professor Evano, weka research, ndwasya, "Ĩĩ yakwa nĩ nzeo." Nũkombeaa nzĩ ila ingĩ, Uganda, Tanzania, wendanĩtye ata, kana kaunti yaku na kaunti ila ingĩ siendanĩtye ata. Ndũtonya kũdevelop yaku, na ũyasya twendete o kũthi, nĩwaĩlĩte ũthi speed ila siendete andũ ala angĩ. Nyie kwa kwĩsilya. Na vayaĩlĩte kwĩthĩa ve na mbũi, na tũyaĩlĩte ũblame kĩw'ũ. Na kwanza kwongela kĩndũ waweta nĩ mũthanga, o naw'o nĩtwaĩlĩte ũtest mũthanga, na tũete kĩw'ũ tũmanye kĩsĩla vaa, na tũisyoka tũmatestie mũthanga tũsisye kana ona ũkekĩwa, nĩsĩ kwa mũthanga kona ũkekĩwa kĩw'ũ itonya vyũ, nĩwaĩlĩte kũvulanw'a na kĩndũ kĩngĩ, there are, you know, geo studies sitonya kwĩkwa kĩ mũthanganĩ, na the kind of plants ila itonya sikwambatana na mũthanga ũsu. Ve syĩndũ mbingĩ ithyĩ a professionals kana andũ ala masomete watũtũla mũtina, tũkwose ũndũ ũsu nĩtwaĩlĩte kũlikĩlĩĩla wĩse kwĩthĩa nĩtwasya syĩndũ ila ikwendekana. Andũ ala mekĩte agriculture nĩmatũtavya, etha nĩ Kayava, kwĩ kũndũ Kayava katatonya kwĩthĩa kaĩ. Kwoou wĩse kwĩthĩa nĩtwendeesya beyond nake tokũweta, beyond o kĩla waweta. Kĩla ngwĩsilya nĩtwaĩlĩte kwendota. Na kĩtumi kĩla nĩ katika race ya leadership, nĩ kwĩsa kwĩthĩa ndikwenda ngũĩ anymore, especially Ũkambanĩ. Twĩtonya kwasya vai kĩw'ũ. Mbua ĩla yuĩte vaa yonthe yendete kũ? Yendete Indian Ocean. Vano twĩna Tana River, twĩna Athi River, twĩna Tiva River. Yaani kĩw'ũ kĩla kyũkĩte Ũkamba, twĩtonya kwasya, yeah, kĩw'ũ kĩla twĩ nakyo nĩ kingĩ. Na tũtonya ũtrap kĩw'ũ kyu ata? Priorities sitũ nĩ myaũ? Ona ũkanenge kana bursary kakekĩw'a nza, kana ku kaitonya ũsoma sukulu. Na nĩthĩtwe professor, kũu nĩnĩsĩ kĩla kĩtumasya kĩthĩwa. Ona ũkaka cabros, ona nĩw'o ngewa sikwewa kũu kw'onthe atĩ mũndũ nĩwĩkĩte cabros. What does cabros has to do with student performance? Syĩndũ sya mũthemba ũsu, kana kĩlasi nĩ kĩvake langi. So what does it have to do with performance? Ve syĩndũ mbingĩ itumasya andũ maisomaa na syĩndũ sikĩkĩka. Tũvĩndũanĩ ũta, na ndikwenda ngũĩ wĩse kwĩthĩa ethĩwa nĩwanengiwe mwana, walika vu na wa blow mwana ũsu, nĩtũkũnenge ndaĩa, lakini wĩkĩte wĩa ũla ũtonya, lakini ndwĩ ũtonya ũtwendeesya. Ũkethĩa nĩwatũnenge maendeeo na speed ĩla ĩkwendekana. Nyie ona walika kũndũ ta Kĩtui na ndikwenda kũneena syĩndũ mbingĩ. Ona nĩnendeew'e nũndũ nĩ vaa Masakũ kwĩ kũndũ mũkũnĩte wĩa mũseo ta mwendete ũu na nzĩa ĩno yendete Makueni. Nĩnoona nduka ina improve in the last 5 years nesanga. Lakini kwĩ kũndũ cities walika ũkĩthĩa nĩ ta Yanzo. O ũndũ weethĩie na kwĩna kĩko, we are supposed to improve the cities. Mbesa sya county sionekane kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nyie nĩsilya, ethĩwa ũtwĩe vo, nĩwanengiwe mwana, na wambũla mwana ũsu, ndikwenda ngũĩ. Andũ asu meka ata? Majoin UCP, I'm the leader wa UCP, tũkamanenge tikiti, na twĩna sarakasi sya high primaries and this and that. So, twĩenda ũtongoi mpya. Na tũimanenge ndaĩa ala mevo, nyie nĩngũnenge, nĩnĩawa nĩkwanangĩa Kalonzo. No, no, no. Nenda Kalonzo anengwe ndaĩa. Na kĩla mũtongoi, kĩla kĩvo tũinengane ta choices, kana ĩvuso ya mũthemba, wĩse kwĩthĩa Kalonzo ovo, na andũ ala tũkĩte twovo, empowering ĩla ĩkũwetwa, na mayonany'a plan yoo nesa, na ala matwĩe vo mayonany'a ũndũ matwĩe mayĩkaa, na ethĩwa maya perform ũndũ makwendekana, twaĩlĩte ũmavũthya. Okay. Twaĩlĩte kũsenzya ũta, na nyie nĩnengane nĩtw'ĩke president wa Kenya, na nĩkethĩa president wa Kenya yonthe no Kamba makakwata for the first time. Nyie nĩvoya nĩnengwe mwanya nĩsindane na Ruto. I want to be the person to beat Ruto. Na nĩnĩsĩ nanengwa mwanya ũsu ngamũvalũkya kwakya saa 12 sya kwakya. Thank you, Jeff. Mwinde, vau kwa economy, vu nĩvo wĩsaa. Vau kwa maũndũ ma ũkwati, no economic. Na nĩende naelesya o syĩndũ ovu itwe kũndĩsyo kũne economy. Naku kwa woni waku, nĩmatatĩte ũndũ vatonyeka ĩ kana ve na ũvungũlu? Na ũvungũlu ũsu ũtonya, na ati ũsu ũtonya ũkaswa ata? Nĩkenda ũkesethĩa Mũkamba witũ, syĩndũ ila twĩ nasyo nini, nĩtwĩsĩ twoo syĩndũ. Onenda no nini. Jeff nĩwaweta nesa. Mbũsĩ nene syĩsĩlĩte kwitũ Ũkamba. DJ anaweta ĩũlũ wa market. Ona twaĩma yo market, twĩtwaa va? Mũndũ wĩ mũndũ. Nĩasya, no ndembeangĩte Kenya, na syĩndũ isu ũkũweta nĩ sya w'o, nĩ kana ĩla mbeta ya Ũkamba, kwĩ ũkya mwingĩ mũno, ũisisya na isio ila ingĩ. Na ala maeletwe nĩ Kenya nĩ kana Ũkamba nĩ ĩlembeta yĩmwe yĩla yĩ na ĩla twasyaa potential nene mũno ya agriculture. Yes. Na ya productivity. Nũndũ ta yu wasisya, kũya tũkathĩawa Rift Valley kũla kũĩmawa mbemba mbingĩ. Kũu mbemba ĩkuaa myei 6, kuma yavandwa ĩikaakethwa. Wasisya Ũkamba mbemba ĩkuaa mĩthenya 75, myei 2 na nusu. Ta wathea ĩlembeta yĩ ya nthĩ, yĩ vyũvangu, Kitui, Makueni, na Masaku ĩno ya nthĩ. Kũu mbemba ĩkuaa mĩthenya 70 kuma yavandwa. Kũu yĩ mini mbemba ila ivandawa Rift Valley, ketha sivandawa Ũkamba, tũketha mala elĩ, maiketha ĩmwe. Na ĩla twasyaa catchment kana productivity ya nthĩ, syĩndũ isu syo isiaw'a. Lakini thĩna wa Ũkamba nũndũ tũina kĩw'ũ, kĩw'ũ kĩ mbũsĩnĩ, na mbũsĩ ila main, silikalĩ ndyaĩka ũndũ wa ũtetheesya mwene nthĩ kumya kĩw'ũ kyu mbũsĩnĩ kĩkalikwe mĩũndanĩ. Nĩkyo tũtũmĩaa ĩla twasyaa rain fed, kana tũtengemeaa mbua yĩ yoka. Na wasisya maendeeo ma nthĩ syonthe ndunianĩ, ila ikethaa lĩu mũno na ila syĩna productivity nene mũno, maitũmĩaa mbua, matũmĩaa irrigation. Lakini wasisya Ũkamba nĩ kwenda ĩla twasyaa investment nene, nĩ kenda tũkwate kĩw'ũ kyu tumye mbũsĩnĩ, kĩlike mĩũndanĩ, kũlikĩla kwene nthĩ na maiĩma. Nĩasya ala twĩsĩ Ũkamba, Ũkamba na andũ amwe methaa, ala kwa Kĩsũngũ wasyaa resilient. Nĩwonaa Akamba mavandaa, lĩu ũikosa mbua, na mbua ĩla ĩngĩ methĩa vo maivanda ĩngĩ. Waenda ta malembeta angĩ ta Kĩkũyũ, kĩĩmanĩ, ona mwandanĩ. Saa ingĩ matulaa mĩtũkĩ. Ta yu andũ ala maimaa kaawa kĩĩmanĩ, ĩla mbesa syaie, aingĩ matemie. Ũkamba bado meona w'o. Kũu Akamba mena yĩtawa resilience. Lakini ana ateti, eka nĩ makosoa vanini. Kĩndũ kĩmwe na wasya siasa sya Kenya. Siasa sya Kenya, na atongoi ala twĩ namo oyu Kenya, maikwenda mwene nthĩ ena kĩndũ. Meenda mwene nthĩ aitengemea handout. Kana metawa kyaũ mavĩndĩ ala mekĩw'a. Na ikyo ũkwona kũla me kw'onthe, ta yu wasisya Mheshimiwa Ruto kũla ekũtembea ila syĩndũ ũkĩta development project. Kũu kw'onthe akwĩte ũnenga andũ kĩtothya, nĩ kenda moke mĩkutanonĩ. Kũu siasa sya Kenya ikũnawa na kĩtothya, na mayendaa mwene nthĩ ena kĩndũ. Nũndũ mũndũ wĩna kĩndũ, kana mũndũ wĩna syĩndũ syake, ethaa twĩla twasyaa kwa Kĩsũngũ, ethaa atonya kũsũanĩa na kwĩka independent mind. Akeyĩũngamĩa. Akeyĩũngamĩa. Na mũndũ ũsu ndwenda ũmũkenga nũndũ ena syĩndũ syake. Lakini ĩla andũ mena ũkya mwingĩ mũno vyũ, nĩkyo ona maietewa tũvala twa mĩtu na maikũna kula. Ũyona mũndũ anengane kula yake vyũ, nĩ kavala ka mũtu na leso wa suka. Andũ angĩ manengawa 50, silingi 50, ĩvinda ya siasa, silingi 50 sithaa sina vaita mũno, silingi 100 sithaa sina vaita mũno. Na yu wasisya, katika uchumi ũla twĩ naw'o, ona wanewa silingi 50 oyu, kyei kya silingi 5 kyathelile. Vai vandũ wĩkala nthĩ, ũkalea ũtũmĩa silingi isu 50. Lakini mũndũ inengane kula yake vyũ, nũndũ wa silingi isu 50. Kwoou ateti ala twĩ namo, matanĩaa ũkyanĩ witũ. Nũndũ twĩ ngya, nĩtũtũmĩawa naĩ. Mũndũ ũtanathi vaasa, ĩĩ, o wendee kũelesya. No wasyo aa maitũ twĩ namo Ũkamba, ala twĩthĩtwe namo, na ala mevo, mathĩna aa twĩ namo, nĩmo main contributors, nĩmo machangĩte mũno nũndũ weasya ateti mayendaa mũndũ, ene nthĩ mayetha na kĩndũ mũvuko. Ĩsu nĩ part nene mũno ya ũtongo, ona mathĩna amwe twĩ namo Ũkamba. Wasisya, ta yu ala twĩanie myaka ya 80, 70 na kĩndũ, 80, 90. Ũkamba kwatongoaw'a na mwolyo. Nasya, aa metwa Gen Z no ketha mateũelewa kyu nĩ kyaũ. Akamba maetewa mwolyo nĩ kenda makũne kula. Na maetewa mwolyo na atongoi anene me silikalĩnĩ oyu. Atongoi anene me siasanĩ sya Ũkamba. Kwoou Ũkamba, twaaiwe na mwolyo. Na twavundĩw'a mwolyo. Na ikyo ona Ruto moka kũũ, ĩla Mheshimiwa Ruto moka kũũ, mona Akamba wamina ũmekĩsya kĩtothya kĩnini, nĩmaũnenga kula mana. Waenda saa, nĩtũnonie, wasia kula ĩla ĩnakũniwa oyu. Na nĩtũnonie ona impeached deputy governor yasya, silikalĩ yo ĩna ya shares. Na ũw'o ki, ĩĩ, na wasisya ki. Na wasisya w'o ki, kuna shares. Mũndũ yu wasisya syĩndũ na ivĩla imwe tũweta, mali ya nthĩ imwe nĩ ivĩla sya cabinet. Wasisya ivĩla inengetwe kĩĩmanĩ, ona etha nĩmekũteta, mena ivĩla mbingĩ mũno katika cabinet na katika principal secretary. Lakini tu tũisisya ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na tũineenea siasanĩ sitũ sya Ũkamba. Yes. Na siasa sya Kenya in general. Ve kĩla twasyaa siasa sya Kenya nĩ local. Siasa sya Kenya wĩw'a nĩ local, ĩmini ya mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ nũengemesyaa syĩndũ mũno mũno kwake. Na wasisya, ĩla mũsumbĩ wa mbee, Jomo Kenyatta, waĩ vo, nĩwatũngie syĩndũ mũno mũno kĩĩmanĩ. Wasisya ĩla Moi waĩ vo, na yu ta ala maendaa Baringo weethĩa, wĩthĩaa na kwĩ malelũ ona kũvika ona ũmũnthĩ, ng'ombe syũkaa kwa malelũnĩ. Matũmĩawa ĩ ngalĩ, lakini maakiwe. Wasisya ĩla mũsumbĩ Kibaki waĩ vo, ona kau Kibaki no anyaĩĩkangisye maendeeo, lakini mũno mũno nĩwakotheisye kwake. Wasisya ĩvinda ya Mheshimiwa Kenyatta, yĩĩ ĩthelile, Uhuru wa Kenyatta. Wasisya highway ila inaakiwe mbingĩ syonthe sielekete kũndũ kũla wĩna interest kana kũndũ kũla kwĩ andũ make. Ona kau nĩmamũleile mwaka wa 22, lakini mwasisya project ila nene vyũ sineekiwe. Sisya highway ila ineekiwe syonthe sielekele ngalĩko yake. Na ĩla wookie akwata, ĩla tweekie handshake, ĩla weekie handshake na Raila mwaka wa 2018, maendeeo maingĩ nĩmanaendie ngalĩko sya Kisumu, yes, na Western. Nyanza. Na oyu Ruto, wasisya Ruto kĩla ũendeesye. Ruto atũngĩte syĩndũ kwake, na yu wĩkie handshake, ambĩĩsye ũtũnga ĩngĩ Kisumu. Kwoou wasisya siasa sitũ nĩ local. Okay. Na yu ũw'a, na ndwĩkalĩtye o vaa ũkew'a andũ mayasya, etha tũi vaa mesanĩ, nĩtũkũũmĩa. Nũndũ tũi mesanĩ vala syĩkũaanwa. Oyu ũla ũkew'a Mheshimiwa Ruto andasya kĩndũ kĩna nĩkĩkwĩkwa vana. Ta yu o kũndũ kũu kũilea ũtalĩka kaĩndũ kũu ũkeũi, ndanesa ũkinya Ũkamba. Na naisyo ĩla wookie Ũkamba, nasyo ookie o kĩvoyo kyaĩ kya mbee kyaĩ vandũ vaa Masakũ. Vaa Masakũ, Kitui, oka Masakũ, ĩĩ, na athi Makueni ĩvinda ya ũvanda mĩtĩ. Ĩĩ. Na yu wasisya katika maendeeo make, yu nĩwasisya ta yu silikalĩ ĩla ĩvo ĩkwete ũkotheesya syĩndũ kwa andũ ala mamanengie kula. Okay. Na ona kau yu nĩ kũneenanĩ, ĩĩ, kũneenanĩ easya tũkwete kwaka Kenya. Kĩmeko. Kĩmeko. Bado. Ndakwete kwaka Kenya. Ĩĩ. Akwete ila kula sya local. Yes. Na nĩasya nĩona no kũka vaa Ũkamba nũndũ nũkũka ũtembea Ũkamba. Nĩasya yu no tayo ĩlembeta ĩla yatiala. Ĩla ũkũka kũũ na ĩtũkwona andũ make ũndũ makeũnyaunya. Mesa ũkũnenganwa kĩtothya, maitũkengaa na maithi. Kwoou twĩ na atongoi maitũ, na no eka nembe ũneenea kĩĩ nũndũ DG e vaa. Ĩĩ. Katiba nĩkeekie kĩndũ kĩseo kũaany'a malĩ ya nthĩ, na kwatw'ĩka mbesa imwe ithi katika kaunti. Kwoou silikalĩ ii tũkwĩta sya mũtiũũko, asa asa ninengetwe mbesa mbingĩ mũno. Ona kau nĩmekwasya mbesa nĩ nini, lakini wasisya yu katika myaka ĩsu 13, silikalĩ sya mũtiũũko syĩthĩĩtwe vo yu. Silikalĩ sya mĩtiũũko syĩ 47, mbesa ila inengetwe kuma silikalĩ nene, oyu syũkĩte vika trilioni 4. Na ona kau nĩtũkũteta kana ka kwĩ ũlũsani mũnene katika silikalĩ nene, ala mesĩ silikalĩ sitũ sya mũtiũũko, na ala methĩĩtwe katika devolution yenye nĩthĩĩtwe vo, kwĩna ũng'ei mwingĩ mũno vyũ, o ta national government. Kwoou na tũyũlwa kana ĩla tũkũya national government, kana ĩla twatũma mũndũ national government ayũya twasya nĩ kĩng'ei kitũ. Lakini ĩla tũkũya vaa kwa devolution yĩ, tũũyĩo. Yu tũũyĩa mwene nthĩ. Kwoou kwĩna ũlũsani mwingĩ mũno vyũ. Okay. Na ĩvo ngũtavya DG, na nĩngũweta vaa nũndũ nĩwaweta ngewa ya ĩla twĩta andũ ala mwenyu asomu maĩva. Professionals. Silikalĩ sya mũtiũũko nĩ vandũ vamwe. Ketha wĩna professional, ketha wĩ professional, nĩ vandũ vamwe waĩlĩte kũũmbĩĩw'a vyũ. Nũndũ kũi kwendekana professionals. Professionals maingĩ ala maendete silikalĩ sya mũtiũũko, na yu ambĩĩsye ũsisya ona Ũkamba w'onthe, kuma ĩla twambĩĩsye devolution. Professionals aingĩ makilasya malika silikalĩ sya mũtiũũko, maikĩa nĩ siasa ila syĩvo. Nũndũ kũi kwendeka order. Nũndũ andũ menda kũya. Oho. Kwoou nĩ place ĩmwe yĩtwe yo ĩ nthũku mũno katika silikalĩ sya. Na yu ona andũ asu maithi. Ta yu wasisya na DG nĩwaweta. Ta yu waenda Rwanda. Rwanda, ICT, syĩndũ ii twĩta ICT na syĩndũ ii sya syana sya digital education. Yakĩtwe ĩ Mũkenya. Yekiwe Mũkenya Sam Ojwang. Nĩwekie project Akenya aingĩ methi kũtethya nthĩ ingĩ. Ĩĩ, yu waenda Botswana. Botswana kwĩna aĩmi anene ma nyama, na nĩasya ĩlembeta yitũ ya Ũkamba nĩ ĩlembeta syoo ya kũĩma nyama. Indo sya nyama. Waenda aĩmi amwe anene vyũ me Botswana oyu. Na yu Botswana nĩ nthĩ ĩmwe kũ export nyama duniani yonthe. Na Kenya. Na KMC yo, equivalent ya KMC ĩno yitũ Kenya Meat Commission. Ĩ vaa three. Mookie ũsomea vaa Ilovi. Na Akenya yo matwaie ũjuzi ũsu. Oyu me export nyama kũndũ tũra export. Ĩlembeta yitũ yĩna potential nene, nũndũ yĩna potential ya nyama, yĩna potential ya ũĩmi. Na yĩna itwĩtaa horticulture na tropical na fruits na syĩndũ isu yonthe vyũ. Okay. Lakini ũtongoi witũ wĩna mathĩna. Kwoou leadership kana ũtongoi nĩw'o ũkĩlasya kĩsio. Asante. Mwende watũmĩa ndatĩka mbingĩ, lakini wĩlasya waku nĩ mũseo. DG, twĩ vau, ve kĩndũ ũneeneie kya ngwatanĩo. Ona yĩka introduction nĩwetie ĩũlũ wa ngwatanĩo, na wasya ngwatanĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno maũndũnĩ ta aa tũũkũna. Ndithukĩĩsya Professor Kivutha Kibwana kavinda kala ũkũneena na nyũmba sya maũvoo vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩwĩthĩiwe aneenee mũno maũndũ meũkonĩa ngwatanĩo ya ĩlembeta ya Ũkamba na atongoi onthe, na ethĩwa aiweta kana ve vata atongoi makoka vamwe na kũneenany'a na Ngewa sya atongoi moka vu masye, "Ninyie mũnene, nĩnenda kĩvĩla kĩna." Atongoi nĩmaĩle ũkomana, ũkesa ĩthĩa nĩmaneenania vate Kalũya ayasya, "Nyie ninyie ngwĩtye ũsumbĩ, nenda mũngwate mbau." Mũinde ayasya, "Ninyie yu tũkũtũmbana vaa mũngwate mbau." Nũkwona tũkosa nzĩa ĩsu ya atongoi kũmbana tũte kũneenanĩsya nũũ ũla ũkũũngama ta ĩtũtethya ta Ũkamba, na ĩla mesanĩ vaa tũũneenea ĩla yĩ vaa, ũkesa ĩthĩa savalĩ itũ ya kũvika vu nĩyetha yĩ laisi mũno, nũndũ ithyĩ ta Akamba nĩtũneenanĩtye vamwe na tũkaneena na wasya ũmwe. DG. Ũkũyũ nĩ complicated, lakini eka nambo dissect syĩndũ ila nũndũ advancedly, ve syĩndũ syaneenwa siũngonia. Na siũkonia mũno mũno mwene nthĩ, ti ila siũngonia ta mũndũ. Nthĩ ya Israel, na nĩneena nĩendete vo ngasoma mbika ngavakwatĩa diploma. Nthĩ ĩsu naendie na interact na immediate former science and technology minister. Na nesa ũmũkũlya ĩkũlyo na esa ũweta kĩndũ. Atesĩ, yani, tita weesĩ ikĩsũngĩa. Namũkũlya, "How Israel, yo Israel yesio ĩthĩla kwata?" Nũndũ aisye Israel, nthĩ ila syonthe ithiũkĩte Israel syĩna mauta. Nĩ nthĩ nthwii kwa mauta. Lakini wasisya economy ya Israel, nĩ almost 10 times ya nthĩ syonthe nĩ combined. Na nthĩ nĩ via. Ndĩ anything. Na yu ambĩa, and he almost said it. Asya, ambĩie ngũlya who I am in Kenya, na namũtavya. Then ambĩa, in Israel, ĩla meyĩthĩie nũndũ mo mathĩtwe vandũ va ũkĩ na yĩia. Lakini ĩla maendie meyĩthĩe vianĩ makũlilye, "Sawa, now what do we do?" Na tiyĩsa ũsyoka ĩtina. Tũvikie. So the first thing, kũsũngĩa ĩkũlyo yaku nĩ, nĩtaĩlĩte ĩkũlya, lakini ũimanya ti possible. Ĩkũlyo yu wakũlya, ti possible kwayo na ti practical, nũndũ nĩ lazima vembwe nũla ũnũtwĩta. Na nĩ lazima mbee, even at family level, even biblically, even whichever, talk Hindu, talk Islam. And I think I'm scholar in what I'm talking about. Nĩ value, even at family level, mũsyai mũna, embwe, e vaa ĩũlũ, atĩwe mũna, na ĩndĩ syana vaa ĩtheo. It is there. Nĩ lazima, even in African culture, we must, nĩ lazima tĩmbwe na mũtongoi. Kwoou nĩ lazima mũtongoi embwe vo, nĩ kana vembwe na that now opportunity ya kwĩta andũ vamwe, nĩ kana maneenanie. Tijio kidogo, eh? Kwoou no kidogo, nũkũleana na wĩto ũsu wa Professor Kibwana wa kana twaĩle ũkomana na vai mũndũ wa kwasya ninyie mũnene kana ninyie ngwenda kĩna na kĩna. Ngũsũngĩa yu, lakini amboe kana mboendeea. Yu ya Kibwana ngũsũngĩa. Now, so, nambũlya, yu mwamina ĩkũlya, so, ĩla mwekũlilye you are here. Ũkĩ ũla mwĩaĩthĩtwe, ĩia ĩla mwĩaĩthĩtwe, yĩivo. So, yu mwĩkata. Twĩkũlya mwĩkata. Yu kumania kwa ĩkũlyo, yu tĩkata. Nĩyo yatumie Israel ĩvika vala thĩ. Na ndiũtavya ũndũ ũngĩ. Serikali ya Kenya nĩyanengie nthĩ ya Israel contract ĩseũvye lelũ wa Masakũ Kitui. Lelũ wa lami umĩte, the highway yumĩte all the way ĩkavĩtĩla, ĩkavĩta. Mũthanga ũla three quarter Israel ũmũnthĩ ĩkwĩka farming nĩ mũthanga ũla wenziwe vu. Twĩseũvye lelũ ũsu. Yes, nĩw'o yu ũendee kwĩka farming in Israel. Number two, Israel nĩĩkawa ta startup nation. Na ĩtawa startup nation va? Mbĩtĩkĩlye kwa ndaĩa, nongele nthĩ ĩngĩ o ĩmwe, one state. Okay. Wathi nthĩ ya America, ve nthĩ ĩtawa, not nthĩ, sorry, state. Ve town kana state ĩtawa, town ĩtawa Boston in America. Na Boston yĩilyĩ ũmũnthĩ the way it is nĩkĩ? Yĩilyĩ ũu nũndũ vu ve universities ilĩ worldly known, Massachusetts Institute of Technology, MIT, and Harvard University. Na nitatĩte ĩkokĩlya taoni isu, na issue ti kũkĩlya taoni nĩ kwĩmbwa wa wingĩ wa syana ila syĩmbwa avu. No. Issue nĩ research ila ĩkwĩkwa in these universities, pakembwa na ready financial. Ũkethĩa isu no yoswe ta business, ĩna ka incubatiwa, na ĩkesa kwĩana, na ĩkesa kũa, na ĩkesa ũtw'ĩka multinational. Go to California, we have Stanford University. Ũmũnthĩ ĩla ĩtawa Valley, ĩtawa kyaũ, Silicon Valley, is as a result of a research yeekiwe Stanford University, na yesa kũthi an idea from the university inakuwa developed, incubated, na ithi kwambĩĩa. Na that is how it is today. It's one of the richest in America. Okay. In Israel, Israel why, nĩkĩ kĩtumi kya kwĩmbwa ĩ startup, na nĩ kĩlingi vu na ndĩkĩlingi na vaa kwitũ Kenya, nĩ kana ala maelewe kĩla ngũneena. Nĩ startup nũndũ nĩmembwaa na idea na mayambĩa businesses na mayĩteea nthĩ ingĩ. They make billions of US dollars kũta idea isu kana kũta that company. Ũmũnthĩ, nĩ kana ngũtũngĩe ĩkũlyo ya Professor Kĩvũtha Kĩbwana. Na ĩsu nĩ idea, nĩ idea nthũku. Nyie kĩ kwakwa ĩlĩtwa vindi. Anaĩ governor wa Makueni ta professor. And it is a disappointment. Twĩna universities vaa Ũkamba. How did he make use of the researches that were in those universities? O vaa Ũkamba, nembwe nĩ ĩvaa Machakos University. Yeah. To advance the agenda of startup. Do you know, Ũkamba nĩ ũ provide employment to the rest of the unemployed Kenyans with proper leadership and leakages. Sure. It is possible, it is doable. Yeah. But where is the problem? The problem is not our leaders. Nĩtũma blame. No mũnthĩ ma professor, one of them, Ngai amatethie mbwe gavana wa vaa Masakũ. As long as and situation na environment nĩ ũndũ thĩilyĩ, they will do as much. Ti ũw'o? Okay. So in this case, nĩ tũũneena, lakini nĩvatonya ĩmbwa na idea, na ĩ idea nĩ kwenda ĩ backed up by policy and resources. Yes. Professor next to me nĩwasya counties ninengetwe mbesa mbingĩ. Far from it. Ũmũnthĩ ũneeni wakwa, ndi ũneeni ũũ nĩ kwĩmbwa nĩ deputy governor in a county. Nĩvetangwa ũmũnthĩ ta deputy governor. No imbete ĩngĩ vaa, I will still say the same. Ya kana 85 year ĩtiawa Ilovi. Na Ruto is very clever. Ũmũnthĩ enenga counties 8%, not the 15% ĩla ĩkwĩawa ĩnenganwa at least 15%. Na nĩ asu nĩkĩ? O ithyonthe vaa tĩ asomu. Na ala matũsyaĩĩsye, osa budget ĩla yĩkiwe Kenya, ĩla nĩ ũtw'ĩke nĩ ũbudgetwa. Ĩbudgetwa as per the current. Lakini ve mwĩao ũtũmĩkaa ya the last audited account. Ĩtũmĩkaa ũkethĩa na ĩla determine ya the last audited account is still the national government. Ũkethĩa tĩaĩwa mbesa na nini syĩndũ, formula ya naku ĩtina na ũkethĩa mwĩao ũsu now'o basiwe, ti ĩla current. Ũkosa oyu ĩla current ũkasya the 4 trillion. Ũkasisya mbesa ila proposed syũtiwa national government na ila syũthi counties, wĩthĩa nĩ 80%. It is simple as that. Ona ndũ need kwĩmbwa wĩ mũsomu. It is as simple as that. Thank you. So in this case, without resources, na without proper leadership, tĩithi vaasa. Akya mũthya. Weew'a, my fellow panelist, na ndiũkaĩa. Ndikwasya, ndienda ala matũsyaĩĩsye mayasya, ndikwasya katika counties sitũ Kenya syĩ 47 kũi ũng'ei. No, kyu tikyo ngwasya. Kĩla ngwasya, it is a failure of the institutions ila syaĩlĩte make sure Mwangangi wĩ deputy governor, you are not a thief. And if you steal, you go where you are supposed to go. Nĩwaĩlĩte kũatĩwa mbesa isu ikarikavĩwa, ikatũngwa kwa mwene nthĩ, and you go to Kamiti and we forget about you. Kwoou, tiyaĩlĩte kũtũmĩa ta syaĩ, nĩkwĩmbwa counties kwĩ na ũng'ei, ti ta syaĩlĩte ũnewa mbesa, ti ta syaĩlĩte ũsupportiwa, aye, nĩtaĩlĩte make sure resources, in fact, 15% nĩyo yaĩlĩte ũtiwa katika national government. 85. 85% yũke kũno kwĩ counties, and we change our counties to be centers of innovation, creativity and otherwise. Thank you. Yeah. Nĩ mũvea mũno DG. Na mũndũ wĩ Doctor Jeff, twĩ vau, nĩ kũlĩtwe lwa ngwata. Na nĩneena ũneeni ũsu na nĩ Professor Kĩvũtha Kĩbwana. Na DG nĩweew'a asya nĩ ũneeni ũte mũseo, kana nĩ woni ũte mũseo wa kana atongoi nĩtwaĩle ũka vamwe ithyonthe vaa Ũkamba. Na tũkamba ũtia ngewa ya ninye kĩna, ninye kĩna. DG asya no nginya ona mũsyĩ vethaa ve mũtongoi Woni ũsu wĩwona ata wa atongoi mũke pamwe, ũtakwĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ, Mheshimiwa Kalonzo nũkwĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ na ala angĩ. Mũke mwambonane ta Akamba, kwanza mwĩneena Kĩkamba, nĩ kenda mũmanye, ũ tũithi na mbee, tũisonga ata, savalĩ twĩmĩendanga ata. Kibwana nĩ friend yakwa, na actually both nĩmoneena syĩndũ syĩ na kĩtumi, no kwĩsa kwĩthĩa syĩ different levels. Nũndũ ũndũ DG ũkwasya nĩ no vaka vethĩe ve initiator wa kwĩta andũ, ta ĩthe andũ within a family, nĩwe wĩtaa andũ kana akasya, "Ngania mbĩtĩe," my dad lonetha anasya, na ninye wa katĩ, ti wĩte andũ angĩ all the time, lakini ũsemi ũsu ũnee wake. Kwoou DG in that extent e right, nĩvaĩlĩte kwĩthĩa na atongoi ala tũtwĩe namo honestly. Na nĩnĩmanengete ndaĩa, on their shoulders I stand. Kana nĩmaĩlĩte kũ recognize kana ũtongoi wĩthĩawa ũkyũka kĩla mũthenya, na ndongoi mpya, na the best atongoi mayaasyawa yet. Kwoou nĩngũkũlya atongoi ala matwĩe vo, nĩ a Mheshimiwa His Excellency Kalonzo, a Musila, a Titus Mbathi, a John Mutinda, a Nyiva, maka recognize kana ve upcoming leaders na makameta tũneenei the future of Ukambani. Yes. Na makĩthukĩĩsw'a nĩ kĩla mũndũ. Lakini as long as maikwĩta andũ asu, that's why I'm saying DJ are right in a way. As long as mekwĩta andũ asu, then andũ aa mokĩte, they will feel disrespected. Etha ndũ recognize kana nĩ mũtongoi wa Ũkamba, na I have worked very hard, nĩnĩthukĩĩsya ground ũndũ ĩkwasya, te kondũ tĩkwĩsilya, ve ũndũ ground yasya. Kwoou nĩmaĩlĩte kũ recognize heshima ya upcoming leaders, nĩmatũsomethisye na matũnenga opportunity. Kwoou kĩsomo matũsomethesya kyake, etha meũtũnenga opportunity. Ku no ta nĩ ta twaĩlĩte kwĩthĩa vo just to be seen. Now, Kibwana in his side, nũkwasya, come together, we decide, na nĩw'o kĩsayansi, na nĩnĩsĩ nĩ professor, nĩw'o kwĩkawa. Twambe yumana needs assessment sya Ũkamba, tũkomanĩte ĩkomano ta atongoi ma Ũkamba. That means we have to recognize ala atongoi angĩ. Na ngethĩa nde kĩvĩlanĩ, nyie nĩnĩsoka kũmethukĩĩsya nĩkĩ? Nũelewa? Kwoou no mpaka ma recognize ala makwenda. Na nĩkwĩtuma kwĩthĩa wĩ mũtongoi kwĩ vinya. DJ nũkũtavany'a nũndũ nĩ former MP. Kwĩthĩa wĩ mũtongoi ti kĩndũ kĩ easy. Kĩla mũthenya ũtindaa ũsukumĩtwe na wĩsilĩtye how to make it good. Kwoou nĩngwenda atongoi ala matwĩe vo wĩthĩe ve na legacy na nĩmakumĩĩsya ũtongoi woo kũ grow the new brand, nũndũ ndwĩkala vo forever. Ona itũ tũikala vo forever. Na nĩtwaĩlĩte kwanzĩa ũ mentor, kũ guide, kũ teach andũ ala me ĩtina witũ, namo maĩlĩte kwĩthĩa makyumĩĩsya ũtongoi kũla twĩ. Nake Kibwana e right. Ona Kibwana ena mwana wa kwĩta o ĩkomano, no twaĩlĩte ũmwĩthukĩĩsya. Tũke tũmanyei what are the needs assessment? Eneenea Ũkamba, but in a neutral ground. What are our needs assessment? Tũmanye maũndũ aa nĩmo tũkwendekana. Na mũndũ ũla twĩtũma, kana ũla ethĩe mũtongoi witũ, na nĩsilya nenda ũtongoi wa Ũkamba, na nĩka kwĩnengane ta option. Ũla ũngĩ ũkwĩnengane, no enengane, tũmwĩthukĩĩsye, tũsisye o vala tũũvika. Na nĩnĩmanengete ndaĩa, no ũla ew'a na Akamba, nĩwe twĩatĩĩa. Vaingwa kya, yeah, nyie na Kalonzo amũa na tũkethĩa ĩtina wake. Nakwa nĩngwenda recognize, nakwa neewa na andũ, ninyie ndonya kũsukuma ngurudumu. Na ngũvalũkya Ruto kwakya tene. Na akethĩa e behind me. Na ngamwosa like my advisor. Okay, nũndũ no ĩthe wakwa. Kĩu no ndanambũthi vata we, Ndakĩtalĩ Mwinde. Ndakĩtalĩ Jeff, waweta atongoi nĩ sawa, nĩmaĩle ũka vamwe makanene, waweta. Vaa kwitũ Ũkamba nũkwona atongoi ala twĩ namo kwa oi kwa ngelekany'o. Nĩwasya Kibwana ona no ete mũkutano. Yes, no ete atongoi ma Ũkamba. Yes. Atongoi ala twĩ namo Ũkamba maketwe nĩ mũndũ kwa ngelekany'o ta Kibwana, no moke vakaneenanw'a. Nawe tu nũndũ Doctor Mutua, CS, nũnokie atata. Na asya nũkwĩta atongoi ma Ũkamba. Na atũma invites. Ndĩsĩ kana DJ nĩwakwatie. Mwinde ndĩsĩ kana nĩwakwatie. Nũndũ nĩ invites syatũmĩtwe kwa atongoi kĩvathũkangany'o ma vaa Ũkamba. Ũmbano wathi wekwa. Wathela watw'ĩka nĩ ũmbano wa kyama fulani, kya Maendeleo Chap Chap. Na we mwene etanĩte ũmbano wa Akamba. So, ĩkũlyo yakwa nĩ, vaa kwitũ Ũkamba, kwani nũũ ũla waĩle ĩtana nĩ kenda Akamba onthe makoka vamwe? Nĩ senior, ve senior politicians na nĩmaĩlĩte ũnengwa ndaĩa just by their seniority. Ve andũ ala matwĩe ũkũno ku katika ũtongoi like kina Kalonzo, o Kibwana atwĩe vo okitĩte katika activism ya freedom ya Kenya, aĩlĩte kwĩthĩa vo. No andũ mena voice, Titus Mbathi, andũ ala mekw'o kuma tene, Anyiva, you know, all those people. No metane, lakini nũndũ kwĩthĩwa matakwĩtana, nĩtũvika vandũ ithyĩ twĩtane. Okay. Ona twĩmeta. Na kĩla ngũ insist nĩ ndaĩa. Inye ndi mũndũ wa kuma Kasongo, ndũ nĩw'o ngũeta Kasongo, nguma Ruto ni mwizi. Those things, you cannot win your way to State House by insulting people. Waĩlĩte kuorganize andũ maku, mose kura nĩ kenda, nũndũ kwona ũndũ Ekũyũ makwĩka, wĩthĩe twĩ kũu. So, nĩtũsyaĩsye na nĩwatũnenge challenge isu. Ethĩa kũikwĩtanwa, I will be on the front line, tũmanze ũndũ tũkwĩta andũ asu, nĩ kenda malea twasya nĩtwamwĩtie. Na nĩ frustration nene katika Ũkamba ona Kenya nĩ we have gotten kana nĩtwĩthĩĩtwe tũmanyĩtwe, ethĩa twĩthĩwa na nzaa na Ũkamba na twĩna woni. Aĩ Mũkamba ũla mũseo nũla wĩsĩ kwĩlitany'a na thĩna. Na isu nĩyo normal. Kwoou wailitany'a na thĩna mũno, we nĩ Mũkamba mũseo kwanza, we nũmanya andũ angĩ mayũmanya kwilitany'a. Ve status sitaĩlĩte kwĩthĩa si normal. Ta ila basic needs sya human, ũtekwĩw'a woni. Nyie nendaa town, ngathooa kĩw'ũ ta kĩĩ. Ngathooa kĩw'ũ, wĩthooa kĩw'ũ kya Ngai kyumĩte ĩtunĩ ata? Kĩkuua kya mana. Their water should be free, na nathi UK, nathi Washington DC, nathi popote nilipo, ninyusaa kĩw'ũ kya mana. Wenda kũũa kĩno, ũũa as an option. Ndũ, lakini kĩw'ũ nũndũ wĩ mũndũ wanengwe lĩu ũye, yu ũtanengetwe kĩw'ũ ũkewa, wongeleelwa kĩw'ũ ũkewa kĩsũvanĩ kya 70 shillings. What the heck is that? Kana wĩthi kyoonĩ ũkĩwaete silingi 10 nĩ kenda ũthi kyoonĩ na wĩtwĩlwa toilet paper kando. Yani, some basic things ũkĩsa kwĩthĩa nũndũ twĩ enlightened. That's why I say, nĩasya nĩnĩsĩ a better Kenya. Nĩnĩsĩ kĩla ngwenda. Lakini twamanyĩwa nĩ local politics, ũkĩsa kwĩthĩa tũtindaa twĩlitanĩtye na what we know, twonaa o syĩndũ isu nĩ normal. Twenda kũkĩla, tũthi nambanĩ ĩngĩ, wĩse kwĩthĩa there is a better Kenya. Na what I insist nĩ, twenda rebirth ya Kenya. Tũyakwata uhuru, nũndũ ĩla twoosie uhuru, twanzĩie o kwĩkany'a ala makosa power maina kwĩkany'a ũndũ asũngũ mekanasya. Makĩkwata ũkombo andũ ala mendee vo, na ala matakũnengwa syĩndũ kwĩthĩa nĩ lower class. No, twenda kũ rebirth Kenya ĩthĩwe ũndũ yaĩlĩte kwĩthĩa, kwosa uhuru kũtw'ĩke uhuru. Asante. Na kĩla mũndũ akĩthĩwa na equal opportunity. Asante mũno, Doctor Jeff. Na ĩndĩ, Mũinde nũkĩte kwaku, na ndokĩte kwa Mũinde nĩ saa 5 na ndatĩka 10, na nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani menyu na kwosa simũ. Namba ya simũ ũmũnthĩ twasya wĩkũna 0113809775. 0113809775. Ĩsu nĩyo namba ya simũ ĩla ũkũna kĩsevenĩ. Na maũtũmani maku, mawoni maku, endeea na kũtũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nthĩnĩ wa Facebook, nũkwĩthĩa ũneenany'a ũsu ĩmwe kwa ĩmwe ngalĩkonĩ ĩsu. Na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV Soko FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩwakwata maũndũ onthe ala twĩthaa twĩkũetee vaa Mũtongoi TV na FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kũu nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani na kwosa simũ ĩtina wa twaminana na Doctor Mwinde. Mwinde, twĩ vau kwa ngwatanĩo ya Mũkamba. Na nĩweew'a atongoi asu ũndũ maneena ĩũlũ wa kũmbana. Nĩtũneeneete mũno ĩũlũ wa kũmbana vaa ĩkũmbĩnĩ, na tũendeea na kũneena nginya ĩla kĩĩ kĩkasyaa matunda. Nĩ ĩndĩ nakũlya, twombana, twaneenany'a, tũtekwasya kana ngania nĩwe mũnene kana nĩwe ũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, tũmũkwate mbau. Tũmbanĩte ũu, savalĩ ĩla tũendete, no tũvike kana ve na kĩndũ kyaĩle ĩkwa nĩ kenda ũsĩthĩa savalĩ ĩsu ya vaa, ĩla nyũmba ĩthaa vaaya kĩĩmanĩ, ĩla nĩ State House, nĩtwavika. Nĩ kyaũ twaĩle ĩka? Nĩambĩsya na ĩkũlyo yĩmwe ĩkũlaw'a Mbivilianĩ. Elĩ nĩmaendania ĩmwe matekwĩw'ana. Wasisya katika atongoi asu na asa mũno ndũ Professor Kĩvũtha Kĩbwana ũwetie. Nĩtũnga ene nthĩ o vanini, nĩmanenge historia ya atongoi aa. Oyu, kwĩ ũla twĩtaa tũtonya kwasya nĩ kingpin. na kingpin wa Ũkamba oyu nĩ mũtongoi wa Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. Lakini tũikolwe nĩ kana nĩasya kula sya 2002, andũ aa onthe maĩ ngalĩko ĩmwe. Na Ũkamba twĩ na atongoi kĩsiasa mena vinya. Na ĩvinda yĩu nĩw'o twonie Stephen Kalonzo wa Musyoka, Madam Kaluki Ngilu, na Kivutha Kibwana, na Kĩamba. Andũ asu onthe maĩ ngalĩko ĩmwe. Na nĩasya kula sya 2017, Kivutha nĩwakwatanie na yetawa NASA. Aĩ katika formation ĩsu. Ya NASA. Kwoou ĩla Kivutha Kibwana ũkũneena, ĩĩ, ĩla Kivutha, Professor Kivutha Kibwana ũkũneena, na nĩ mũtongoi wĩthĩtwe e ngavana wa ĩlembeta ya Ũkamba. Na ala matesĩ historia ya Professor Kivutha Kibwana, na andũ methĩĩtwe katika ĩla ĩtawa civic engagement, kana ĩla twĩtaa civil society, andũ ala mokitĩie freedom na democracy. Kwoou nĩ mũtongoi wĩ na ndaĩa ona nthĩ yitũ ya Kenya. Ĩla ũkũneena, ndeũneena ta outsider, ndeũneena ta mũndũ wa nza. Twĩthe twĩsĩ nĩ kana nĩwĩthĩĩtwe nthĩnĩ, na pengine syĩndũ imwe ũkũneena, no ketha ve o mawonzu wonete. Lakini tũiweta katika ũtongoi wa Ũkamba. Na ti ũtongoi, thĩna ũla wĩ ũtongoinĩ wa Ũkamba, ti thĩna wa Ũkamba wĩ w'oka. Nĩ thĩna wa ĩla twĩta demokrasia ya Kenya. Demokrasia ya Kenya yĩthĩawa tũmĩtaa multi-party. Lakini wasya syĩndũ imwe ũkwĩta multi-party, ti syama ta syama, nĩ osiki sya ene. Na ũsu nĩwetete mawala maingĩ mũno. Andũ maendaa maketw'ĩkĩthya kingpin, kana matw'ĩka kingpin wa mbaĩ, maikuaa mbaĩ isu makaendaa o mĩtĩ ĩvinda ya siasa na ĩvinda ya kwĩtya kula. Na syama mbingĩ sitũ syĩthĩĩtwe na thĩna ũsu. Ũkethĩa, ta waenda ODM, nĩasya ta yu, ĩla Mheshimiwa Raila ũneetasya kĩvĩla kya AUC, ookie amba ũtiĩa Professor Kivutha, Professor Anyang' Nyong'o. Na ĩla ũnavalũkile oou, nĩtosyokie straight yosa kyama kyake. Kũu ũkethĩa kĩĩ nĩ kĩosiki kya mwene. Na ti kyama kya Wiper kĩ kyoka. Kyama kya Wiper kĩna thĩna ũsu. Kyama kya ODM kĩna thĩna ũsu. Kyama kya UDA kĩna thĩna ũsu. Na syama syonthe, kĩla kya Professor vaa ndisĩ kakĩthĩwa na thĩna ũsu. Ndisĩ kakĩthĩwa na thĩna ũsu. Yu wasisya syama sitũ sya Ũkamba, nĩ syama andũ mokaa makeseũvĩsya na mayambĩĩsya kũita na kũta mbaĩ nĩ kenda makwate kula. Kwoou ũsu nĩ thĩna ũmwe wa demokrasia yitũ ya Kenya. Na ikyo ũkwona ta yu wasisya ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, matekwĩw'ana nũndũ ve o syama kauta syĩna vinya. Ũkethĩa kĩla mũndũ ona nĩwe waĩte kwĩthĩwa e mũtongoi wa kyama kyu. Wasisya ta yu wasisya Ũkambanĩ ũndũ vailyĩ. Twasye kyama kya Wiper ikyo twasya tũna kwasya ikyo dominant. Lakini yu mũndũ ũla wĩ silikalĩnĩ o yu ya Ruto nĩ wa kyama kya Chap Chap. Ũla nĩ Professor, nĩ Doctor Alfred Mutua. Na kwa woni wake, yu eona nĩwe senior most. Nũndũ we ekalĩte silikalĩnĩ. Lakini wasisya andũ mo maĩva. Andũ aingĩ ala me Ũkamba malinĩte kana mengemete kwa kyama kya Wiper oyu kwa ĩvinda yĩĩ. Na yu nĩkyo ũkwona tewasya mũtongoi ũla mũnene yu wĩna vinya wĩ katika kyama kya UDA, nĩasya nĩ Mheshimiwa Muthama. Nĩwe ũtonya kwasya wĩna vinya wĩ katika kyama kya UDA, nĩasya ĩtawa waĩ chairman. Na ndisĩ kana nowe chairman amina ũlika kwa mindo. Chairman nĩ Cecily Mbarire. Yes. Kwoou wasisya syama ii nĩ thĩna wa ũtongoi wa Kenya, nĩ demokrasia ya Kenya. Demokrasia ya Kenya, na yu naisye siasa sya Kenya nĩ local. Local nĩ kana vaumĩlaa kingpin wa ũyu ũta mbaĩ. Na ĩla maendaa kũta mbaĩ, mwene nthĩ ndethaa vo. Kalũĩ ngũne mwa. Ĩla maendaa kũta mbaĩ, mwene nthĩ ndethaa vo. Ivĩla sianĩawa vaa ũlũ, na mwene nthĩ aitiwa ngya. Nĩ kenda ndakaĩse ĩthĩwa ena vinya. Wasisya ta yu wenda syama, twasye nĩasya, DG nĩ wa reference mũno America. Wasisya syama kya Democrats na kyama kya Republican, ila nĩ syama strong, na Professor nĩwĩthĩĩtwe ku kwa ĩvinda yĩasa. Syama isu nĩsyosaa ona mũndũ atena kĩndũ, lakini e mũseo, na kyama kĩimũsponsor. Mpaka mũndũ ũthi eyũsa kĩvĩla ta kya president. Yu twasya Obama kũla waumie. Obama aumie nowhere. Aumie kwa silikalĩ ya mũtiũko ya state. Na ĩla wanengiwe speech aneena ũu, kyama kyamina kwona mũndũ ena potential, kyamũkĩlya ĩmwe mpaka yũtw'ĩka president. Kenya vai kyama kĩtonya kũkĩlya ũu. Syama ila twĩ nasyo oyu, na nĩw'o Professor nĩngwĩtĩkĩla nake ũndũ waweta. Syama ila syĩ nasyo oyu nĩ kingpin syĩkwenda kwĩkalĩla kĩvĩla itenda kũlekya. Na ũsu nĩw'o weakness mũnene vyũ wa syama sitũ. Ũkethĩa syama sitũ nĩ mũndũ ũmwe. Na now'o twĩwetete vana twĩkalĩte vaa, ũkethĩa twasya Ũkamba, na andũ ala ma criticize ya kyama kya, kana ala ma critiquea, ti kũ criticize, kana ala makosoaa kyama kya Wiper. Maasya andũ aingĩ ala metasya ivĩla kũu, mekwatĩlaa makoti ma Kalonzo wa Musyoka, nĩ kenda malike kĩvĩlanĩ. Waenda kũya Nyanza, kĩla mũndũ ethaa atatĩte kũsisya ũndũ kwĩkwatĩla makoti ma Raila. Nũndũ ũsomina kwĩkwatĩla koti ya Raila, nũkwata kĩvĩla kyaku kya ngavana, ũkwate kyaku kya MP, ũkwate kyaku kya senator, ũkwate kyaku kya MCA. Kũu vaa vaithaa mwene nthĩ. Mwene nthĩ katika syĩndũ ii ndethaa vo. Na ikyo ũkwona vena ĩla kwĩtwa disconnect. Ũkethĩa yu mũndũ ũla waenda kũsakũa vaya, ti we mũndũ pengine ũla ũkũrepresent interest sya mwene nthĩ ũla wa kawaida. Ũkethĩa nĩ mũndũ we ũkĩtaa kũthaitha mũtongoi wa kyama. Okay. Na amina kwĩkwatĩlĩla vu, ailika. Na yu tũlilikana, ĩla mũlilikana nesa ve ĩvinda Kamotho. Etawa JJ Kamotho. Ndatikele Mwenda. Ĩĩ, ve ĩvinda wawetie na asya. Nĩasya ĩvinda yu ethaa KANU we na watetea KANU vyũ. E kĩĩmanĩ, aumĩte kĩĩmanĩ. Na ve ĩvinda wesie kwasya, ũndũ yu andũ ma kĩĩmanĩ makũnaa kula, ona ũkekĩa ngitĩ vu, bora yĩ katika kyamanĩ kĩla mekwenda, nĩmakũnaa kula. No nĩ weakness ũmwe wa mwene nthĩ vyũ mũnene. Na yu ngwasya ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwambĩĩsya kũthyũma atongoi mo ene. Nũndũ wasisya ũndũ syama syĩkaa, ta yu weka ĩla twĩta demokrasia, wasisya ona nomination sya kyama na election sya kyama, vai kĩndũ kĩkawa. Ticket ĩnengawe nĩ mũndũ ũla mũtongoi wa kyama ũkwenda. Okay. Tiwe mũndũ ũla menda. Na ĩndĩ yu wenda ũkũna 11 vaa, twenda 2027. Mamina ũnengane ticket yu, mũyĩ waĩ tũkũne Wiper flat. Mũyĩ waĩ tũkũne kĩ suti. Waenda o kũya Nyanza mũyĩ wa ODM suti. Suti. Mwoka Ũkamba Wiper suti. Mwaenda kĩĩmanĩ ndisi metwetea kĩva suti. Waenda Mwandani suti. Lakini andũ aa manengiwe certificate ti mwene nthĩ ũneka nomination. Okay. Nĩ mũtongoi. Kũu wĩthĩa vena disconnect ya andũ ala meũsakũa na ene nthĩ. Asante. Nĩw'o ngwasya ene nthĩ mambĩĩsye kwĩtetea. Tũkathiũma mũndũ, ona ethĩa nĩ independent, ona ethĩa umĩte kyamanĩ kĩnini, mũthũime. Tũkamũthiũma we mwene, na tũimũnenga kula ta mũndũ. Na tondũ tũkwona itũ represent. Asante. Kalũ kidogo, DG, nũndũ wakwa ndatĩka ĩmwe ĩmwe tafadhali, nĩ kenda tũtisome SMS. Mwĩnda ve kĩndũ waweta nĩngwenda mũsũngĩe. Tũtanamba kũla kwĩ mwene nthĩ, wakwa ndatĩka ta ĩmwe ta ĩmwe. Syama ii twĩ nasyo, asya nĩ sya ene, na syũkaa iyũmbany'a na syĩthi ũta mbaĩ ĩvindanĩ ya siasa yavika. Ndimũquote direct asyo. DG, nũkwĩtĩkĩlana na kĩu kya kana syama mbingĩ sya kĩũteti, kĩu nĩkyo ikũnaa? Kĩvo kyama kyenyu kya Wiper? Eka nĩneenee kĩla nĩsĩ, kĩla ndesĩ nĩ rules ndikaneene. Neena kĩla wĩsĩ. Wiper vai kĩu. Na ndongoi ĩla twĩ nayo nĩ ĩkĩtaa ũsũvĩa mbaĩ. Ndĩtesaa mbaĩ. Na nĩkyo kĩtumi ũmĩsũvĩĩte ĩkavika vala ĩvikĩte. Ailĩĩilwe mbaĩ mokonĩ na atongoi na aathimĩtwe nĩ marehemu Mulu Mũtĩsya ũla watũtongoesye nau. So, no nĩsĩ kwĩ andũ mekanasya ũu. No ndete o kĩndũ kyu ũkethĩa kĩĩ nĩ kyathi. Nĩngĩ tĩinaĩ o Azimio tĩ ithyonthe. Tio tũnoonie ũndũ amwe maitũ manekanisye. So there is that, ve ona that aspect. Lakini in Wiper aje. Vai kĩndũ kya Wiper. Thank you. Jeff, kwa ndatĩka ĩmwe, ve kĩndũ ũneenie kya kingpin, nona weka mũtwe. Yes. 1 minute. Ethĩwa Professor anevo June 25th, Millennium, ti Millennium, Gen Z. Gen Z nĩnaleile, na nĩyo the biggest population voting bloc, ethĩwa makosa kula na makiorganize. Nĩyo the biggest voice in Kenya in terms of population. Na yasya syĩndũ sya kingpin syĩvo, na mekwenda any, in fact, they resent anything ya kingpin. Nũndũ nĩmakwona history, and I'm with them, nũndũ wa ona Gen Z ĩtanekĩka, nyie naĩvo on 13th of January 2024, neethĩiwe nĩnalonchie movement ĩtawa We the People movement vaa Kenya Cinema Nairobi, na twaneenea syĩndũ sya high cost of living, unemployment, all taxes, and that will be the end of corruption, na tweeta diaspora moka maneena vau, na twaumie different direction. Twasya Gen Z, nasyo syĩndũ ila Gen Z yesie kwasya later, namo mauma different direction. Ĩndĩ later, some of the people, asu makwĩtwa kingpin na syĩndũ sya mũthemba ũsu matina kwĩthing'ĩĩsya vala ve Gen Z. Matina kwĩthing'ĩĩsya vala ve Gen Z, namo manaĩva Gen Z ya ĩtanamba kwĩka ũu. Nyie naĩvo on January. So, nenda kwasya nĩtũnaleile na nĩ among. Conclude. Twĩanĩte kwasya nĩ certain group of people, nĩ certain school of thought, na the current school of thought, they refuse kingpin. Nyie nĩwangũlilye nasya ũla kingpin wa Ũkamba nũ, nĩwangũlilye mũthenya ũmwe nĩkaenda kũtw'ĩke nĩ ngania. So I am rejecting, I'm resenting it. In fact, etha no mũndũ kwĩtwa kingpin, I'm the kingpin of Ukambani. Thank you. Nenda ya Ũkamba, na nenda leadership ya Kenya. Na nĩ serious about it. Nũndũ twenda ũtongoesya Kenya different. Na nĩnengete Kalonzo ndaĩa, that I have repeated more than two, three times. Nĩ mũkũũe witũ. Na noosa serikali akethĩa the number one to come and advise me ũndũ to go forward. Lakini at this particular point, nĩnenda tũse, twĩna ngũĩ, na nĩthatĩte. Nũndũ wĩa ũsu wa kũtinda twĩtĩtye kĩw'ũ, tũvoete, nĩtũkwĩw'a nzaa. Ĩsu nĩtũleile. Asante. Nenda ũtongoi wa Kenya, na nenda ũtongoi wa Ũkamba, na I don't want to declare, nenda declare kingpin as default ya gone. Ndĩvo, it is Thank you. Now and Professor, akakũtũngĩa kamwe ũu. Kamwe nĩ kenda. Ve katuni kamwe kasoletwe. Kwanda yo, kwanda. Ndatu, second. Ve katuni kamwe kasoletwe twendete kula sya 2022 ndoka kamantha. Ka Waiguru akomete nthĩ wĩthukĩĩsye ground. Oh, the ground. Yeah. Na ground ya sungwa, ground ya sungwa. DJ. Ground. Enda kwasya. Vai sua ũmwe, Kalonzo wa Musyoka waaĩyĩta kingpin. Kiplaiva, nĩ kana one ashame. Nĩwĩsĩ ve kĩndũ kĩtawa kũashame the devil. Vai sua ũmwe Kalonzo waaĩta kingpin wa Ũkamba. Na vai sua ũmwe wa Akamba ĩmwe mamwĩtaa. Asante. So in this case, eka ndika dispute what professor is saying. No kwasya akaũngama na nĩwe kingpin. We nũseo yĩyĩtũ na nũseo naitũ ta Akamba ta yĩtolwa tĩta. See, there's difference. You know, nũseo ve na tofauti. Nĩwĩsĩ we nĩwe ũkwĩndeclare. Na mwa Akamba ĩmwe meũndeclare. So in this case, nenda ala matũsyaĩĩsye masisye tofauti ya Mwangangi kwĩndeclare ninyie kingpin, na Akamba mo mwene kũndeclare mũtongoi woo nĩ ngania, ve na tofauti. Eka twĩthukĩĩsye mĩaka. Point number two on the same. DG and ndiye Mũkamba. Mũkamba nĩ ndiye mundeclare. You are trying to declare me as another tribe. Professor, kidogo. We, Professor, mbwe orderly. Minia, minia, DG. Yeah, Professor, mbwe orderly. Aineena nĩmbwe nĩ king. Ona ndinda vandũ vathũku. Nĩwetya weke. Now, okay. You, cha point number two. Professor asie ũngamĩte ne kelĩ. Yes. Lakini nĩna difficult kũmũmanya. Niĩ nditonya kũsomethya ũndũ ũsoma syĩndũ nũndũ ũmanya. Professor, ndĩsĩ. Isu nĩ problem nyingĩ ya kũsoma magazeti, na ũla wĩ katika presidency. Yu ĩtha ndwasoma na ndũũmanya. Isu nĩ problem yakwa nĩ yaku. Professor, ndikũyĩngwa wĩ orderly. Please, order, please. Order, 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 order. You, King, point number two. Embwe nĩngũtwanga kũmanya professor, with all due respect. Yu kyama kyu kyake kĩmbwa kĩna atongoi meana ta kena. Katika mbunge nene, Senate na National Assembly na counties across the republic. You see, you see, so kĩla ngwenda kũtavya nĩ, ona weethukĩĩsya, we kuma kanyw'anĩ wake nũnũũneena, we nĩwoke ũneena ũlũ wa Kalonzo na kĩla ũũ. In fact, I'm sure ũkakũkũnĩa, Ĩkũlyo yuma vala ve we Kalonzo, uma vala ve Nzomo. Weethukĩĩsya nini the panelists continuously ve ũndũ ũla makeũriva Kalonzo. Nũkwatya kũmini ithyonthe vaa nĩ ndio mũvali ũũ, yes. Na no ngwĩa, na no ngwasya. Kindly, please. Guide me. DG. Ndwĩye, I think nĩtosima mic ya professor. Actually, kana mbwe orderly. Ndweke mina, ndweke mina. Minia nũndũ nĩ ũnengete second. So, nĩ saa sya SMS tafadhali. Minia. So, going forward. Yes. Embwa professor, nĩneew'a asya aka contest. Ĩla kwĩsa ĩtanwa kũyendekana kingpin ya Ũkamba. Akembwe candidate. Ithyĩ tĩkwenda Kalonzo e kingpin wa Ũkamba, tĩmwenda mũsumbĩ wa Kenya. Thank you. Na ĩvo ngũmwĩa asi mũsapoti, na itiwa we no kingpin, imantha kingpin. Onake asya Kalonzo amũsapoti atw'ĩke president. Ndwĩsĩ, ndwĩsĩ. Nzomo. Ndwĩsĩ, ũko ve tofauti. Ve tofauti ngee ũkũtavya. Ndakĩtalĩ kwĩ declare himself, na mo akamba kũ declare mũndũ ũngĩ. That is the difference. Asante. Doctor Jeff Kaluyu, Doctor Mwinde, Honorable Mwangangi, eka tu akamba measya ata. Nĩ mwanena mũno. Ĩndĩ vesaa methi movevũka. Vaa nĩona ve kĩw'ũ. Ona kwĩ o kaawa. Haya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩngũtavisya kana nĩngũsoma motũmani menyu. Nĩngwenda kuwa mwĩasya ata kwĩsĩla Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Mũtandaonĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Soko FM Official, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, namba ya simũ ũmũnthĩ nĩ 01138097750, 01138097750. Kũu Joshua Graphics, mbĩkĩe namba ĩsu kĩonĩ, nĩ kenda wĩsĩthĩa mũsyaĩĩsya nĩwamyosa na nĩwakũna simũ. Nĩamba ũsoma maũtũmani nĩ kenda nose simũ. Twambĩĩe na mũndũ ũkwasya, ngethesye Deputy Governor ĩa na wĩmũtavya atavye Kalonzo nesa, o mavange Kalonzo nesa atw'ĩke mũsumbĩ, lakini nĩneewie ayasya ndaneenea Raila naĩ, kwani nake ko wĩthaa ekwetye Raila amũkwate kw'oko. Raila ndesa ũmũkwata kw'oko. Ĩa Mwangangi mevetange kwa Raila pyũ. Na ũimwĩa eye Kalonzo amũneenee naĩ, aneenee Raila naĩ, nũndũ Raila no ĩvu yake ũsikasya aitia Akamba mataanĩ. Ũsu etawa Anthony Mũtukũ. Nake Nduto Mũthiani easya ngalĩko sya Mũtiambua, live kabisa, asyaĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa. Cohen Simon easya, Syokela ti Kathongo nĩkwatye kwĩtawa ũu, twĩ ĩkũmbĩnĩ, ĩndĩ Nimrod Mbai ekie kũka nĩkĩ? Nimrod Mbai nĩngũmanthĩa we, ele kũka kũu tene, sawa, nĩngũmũmantha. Vundi Steve easya, Kalũyũ, kama wewe ni mwanaume, simama, last time ulipata kura 500 Kenya mzima. Ehe. Nake Ambrose Mũtũnga, kuma ngalĩko sya Kĩtanga Mua Heads, easya vaa Ũkamba vai ngwatanĩo nzeo nũndũ ateti amwe me silikalĩnĩ na mainengae Kalonzo ndaĩa, ĩndĩ mamanye mũndũ w'onthe vaa Ũkamba ũkaũngama na UDA kana kyama kĩ Kenya Kwanza akavalũka kwakya. Felix Mulwa Mwanza easya Eras, nĩ Felix, ngethesye atongoi asu mũno, kĩla kĩvo ngwatanĩo kwa Mũkamba nĩ nzeo na kĩu nĩ kya w'o, but ve Akamba me kĩvũthya, please. Nake mũndũ ũngĩ etawa Patrick Masila easya, Erastus Kethekai, wĩ na atongoi asu na wĩngethesya DG Mwangangi na wĩmwĩa nĩ vata na meko make mũno, alinisaidia sana akiwa MP wa Yatta. Ũnwetwa Reverend Patrick Masila, ngalĩko sya Kĩvaa Masinga. Peter Mũthĩni asya, nthĩnĩ, mũndũ ũnwĩtwa Cohen Simon asya, Wiper mũkathĩĩa Kalonzo mwĩ o mwĩ yake avenyu. Aya, nake mũndũ ũnwĩtwa James Kijana Mũsyoki asya, mbona huyu DG wa Machakos anaongea na hasira sana? Mwambie, ai, we waneena naĩ. Kĩu waandĩka vau, ndina ũkũsĩ wakyo. Ndina ũkũsĩ wakyo, tafadhali. Christopher Mbaluto, ngũlĩlye DG, ko ĩndĩ ũmanyie kana kwĩ budget na nengĩ yĩla waĩ MP asasya ethũkũma na Uhuru, nũndũ nĩwe ũkwete keki. Na ũyũ mwĩaĩ, ndwĩsa kũuma ĩthe waku na ũimwĩtya ng'ombe ũkaĩme. Jackson Kĩthũka, Erastus Ketheka mũno vamwe na atongoi asu maitũ, ngwatanĩo ta mbaĩ nĩ nzeo na nĩtwĩsĩ kana kyama kĩla kĩnene Ũkamba nĩ Wiper na atongoi aingĩ ma Ũkamba nĩ ma Wiper, kwoou Kalonzo nĩwaĩle kũmeta Akamba onthe maneenany'e vamwe mamũkwate mbau twose ũsumbĩ ũke Ũkamba, o naitũ twĩkũne kĩthũi na ala maneenaa SKM menda makĩkata. Vau ndinakuelewa, but ũtũmani waku nĩwavika. Mũtongoi Patu, mwane sana, yasya pamoja nĩ ngalĩko sya Kahawa Sukari, ngethe sya atongoi asu na Ũkamba, vai mũtongoi mũnene mbee wa Kalonzo, ona ala maikw'o Kalonzo atielye o president w'oka. Wenda kũlya Mwangangi, nayo this round, kunda ngũtũme ona meeka ata Kalonzo no osie, ne. Ayayaya, we nĩwauma nawe. Etawa Mheshimiwa Vincent Kawaya, ndetawa ũu wamwandĩka vaa, wa Mwala ayasya, aĩ Njaluo syĩkakũnĩa Kalonzo. Ithyĩ tũyĩkwetye Njaluo Akamba mose ivandĩ nesa, na ĩvinda yavika twĩkũna kura nesa, na wĩtavya Kalũyũ ndakaũngame Kalonzo aũngame nũndũ we mwene ndatonya Kalonzo, nayo Kalonzo aekane na ala me na makwani atembee na atongoi ta Babu Owino, Ndindi Nyoro, Malala na Muturi, lakini Wamalwa, Martha Karua memũtethya na kwa avĩndũa atongoi ala ũnĩo kampeni namo na ayumanwa na case ya Waititu vyũ atari. Na ĩndĩ vau nĩvo kĩndũ kĩngĩ ngwenda ĩsethĩa mũko kĩnene. Professor Kibwana nĩwanene Kalonzo asisye anyanya ala ũkũtembeany'a namo savalĩnĩ yake etha nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Andrew Muyasya DG, ngakwatĩanĩa naku wa address issue ya Kĩthangathĩ Mananja wĩna governor, nũndũ mwanenyu nĩtwathĩniw'e nĩ ũkui ũũ mũthũku wa mũthanga, na nengĩ tĩona serikali ĩtonya kũũngamĩa kĩĩ ta isio ila ingĩ. DJ nĩ valid concern. Leviticus Ndambuki asya Jeff Kaluyu being a presidential candidate from Kambaland for the third time in 2027, not only being historic, is also laughable. Joseph Kilonzi yasya, "Hello, Deputy Governor. I have," aha, ũsu yasya na thĩna wa mbio, "kidney problem. I don't have money. Can you help me, please?" Nĩkwatia maybe no oke ofisi. Namba. Joseph Kilonzi, ndũmĩe namba inbox. Ndũmĩe namba yaku inbox, nĩ kana tũnenge DG nĩwamĩtia kũu, ndũmĩe namba inbox ya Mũtongoi TV. Enda kwa inbox nĩngũsisya, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwosa namba ĩsu. Ũsu nĩ mũndũ ũkwenda ũtethyo na nũseo ũsethĩa nĩwatetheka. Justus Mutale easya atĩĩ, "Twĩ vamwe vyũ vaa ĩkũmbĩnĩ, twose mesa kwa ndimũlekany'a kana ithyĩ tũyĩ mesanĩ, nĩ ithyĩ tũkũĩwa." Nũndũ wa vomwe na vayetwa sya Wiper maikenga Akamba kana Kalonzo nĩwe the sixth, o mesĩ vyũ kana vai kĩndũ, twĩyũmĩĩsye tũĩwe na fork na akamĩkĩa tũvisa vau o vakilĩtw'e. Nĩmũkwete nesa o vaa Mwatate, ngalĩko sya Taita Taveta. Asante sana. Mulwa Julius DG ndanaelewa ĩkũlyo ya keki kana mesa ya ũteti. Kwoou Mũkamba nde silikalĩnĩ. Kelĩ, maeke ũkenga Akamba kana Kalonzo akosa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Mbele, Kalonzo ndeyũmbanĩtye ũsumbĩka nũndũ ndeũtavya ene nthĩ kyondonĩ kyake akuĩte kyaũ kĩtonya ũthingithya Ruto. Maeke kwĩkwatya wingĩ wa andũ ala mekuĩsya mũsumbĩ ngemi. Kũu ti kw'o kwĩtya kura. Gen Z nĩmamanye, nĩamanye ti onthe makakũnĩa Kalonzo, Matiang'i, Wajakoya, Raila, Maraga na mwana ũsu ũilyĩ vau. Kwoou divide and rule takes center stage. Ruto 10 kamili. Mwendwa Julius, Mulwa Julius. Mwendwa Frederick asya, "DG Mwangangi is a current deputy governor and cannot even answer the question on if we are on the table where the national cake is shared. Ask him the question again. During election, we follow what the aspirants promise to do us, not this opposition politics. People want water and better roads at all costs. Don't mind the name callings." Onesimus Kinyili pamoja ikumbĩnĩ nose mũsakwa ũ wakwa na yu vomwe na vetwa na kwasya, twathaa kelĩlĩ kana ĩndĩ tũivanga twosaa kaalekyo metho mwa ta Akamba vaendetwe naĩ nũndũ mesanĩ ya vala keki yĩanĩawa nũndũ wa mĩsimamo ĩsu mĩvyũ myaka 5 yĩthela o vomĩtwe na no ithyĩ losers. No ũla mũteti mwĩsũkũe wa Nduti o vaa ngalĩko sya Kilili Mũlenyũ. Miriam Makeba, good evening, Erastus na atongoi ĩkũmbĩnĩ ndani kama kawaida. Mwa ũmũnthĩ nũseo kwĩtha na our humble DG in the house kwa mũkũlye ta Wiper mekĩte mobilization registration ya members nesa countrywide. Nĩmekĩte maũndũ asu nesa countrywide. Na ĩndĩ address issue ya Machakos Level 5 hospital. Mũndũ nwĩtwa Wahema Vincent yasya mũtongoi vaa Kayole, asante. Enoch Mutua yasya aki analysis leo, analyst nĩkwatiwe ndaa kwandĩkwa. Leo ameongea vizuri sana. Wanasiasa wanatakanga tukiwa maskini ndio tu watu control. Tajiri si mtu mzuri kwa mwanasiasa cause yeye anajitegemea kivyake. Ben Rogers, Benny, tuned from Qatar. Mumo Mwinde always speaks facts without favor or bias. Kethania ngalĩko sya Qatar. Sami Joseph yasya, hello Erastus, uliza Dr. Mumo kana kama atapigania kiti cha ugavana Machakos mwaka wa 2027, niko na kura yake. Wasalimie wote DG Mumo na Professor Francis, etwa Professor, etwa Dr. Jeff Kaluyu. Nzomo Nzomo mwĩ sawa, asante sana Nzomo. Little Bob yasya mũtongoi ũũ wa God Papa aneena kuhusu kũĩva choo nesilya Masakũ. Tũnaĩ na mũndũ wĩthaa na woni Alfred Mutua aĩ anaete syoo sya mana almost kĩla taoni na kĩw'ũ. We, okay. Netha kĩyaavika kĩla mũsyĩ, nĩnoona andũ voi kĩw'ũ kĩũtavwa mana kata sya Mutua. We had a leader who had a vision. Ĩndĩ siasa ila syĩkĩawa andũnĩ ũũ iitethya mwene nthĩ, avai nĩnzeng'easya mwanasiasa uta kila election wa kuange na manifesto ya kila mmoja. Kenya politics has made this country poor. Nĩkwatya ũtũmani waku nĩwavika. We nasoma ũtũmani waku, eka nose wongĩ. Samuel ũmũnthĩ wambandĩkĩa ũtũmani mwasa, kana ĩtate kũsoma, Samuel. Nĩsoma ũtũmani atatũ ma Facebook nĩ kana nĩsembe YouTube. Samuel Mbuthi Jeru anasema, Erastus, ngethesia atongoi asu, in Kenya we need a leader who will continue from where Kibaki left, a leader of high integrity, one who will allow institutions to function. The only problem we have in Kenya is corruption. When you look around among the current leaders, the only one who Kenyans can bet on to provide leadership is SKM, particularly deputized by someone like Matiang'i or Natembeya. He is the senior most politician with clean records. People used to blame Kibaki of lack of development in Othaya when he was an MP. In brackets, just like what people say about SKM. But that was disapproved when he became president. Let Ukambani leaders unite and most importantly mobilize residents to take voters cards and vote in 2027. Israel is largely a desert, unlike Ukambani, surrounded by rivers, and they have managed to be leaders in agriculture and technology. Jordan depends on Israel for its water. I was amazed with what a focused leadership can do when I visited Jerusalem in 2017. Kĩĩ nĩkyo DG ũkũeleasya. Tũke kwa mũndũ ũkwĩtwa Miracle Basila, andĩka ũtũmani mwasa, it's a good day to you all. I'm very happy to write this testimony to the whole world to see the great work of the great man named Dr. James. I was down over since 1 year, but thank God I'm here to give testimony. Nĩ ĩũlũ wa kyaũ, anambe kũedit. Ewananga yu, kumbe we wĩkathĩa ndakĩtalĩ, ndakĩtalĩ wa kũitie. Ĩvĩa, wĩ kĩmanyĩthya. Kyalo Walker yasya kĩu Mũinde ũkũneena nĩ kya w'o, yu Kalonzo ndaĩlĩtwe nĩ kũnyuvĩa Akamba atongoi kwoou eteelae andũ makamwĩa meenda ngania nũndũ anengae ala mesene ti ũla andũ meenda na kyatw'ĩkie mbiashara. Eneeneele nominations, na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya Facebook, Felix Mũthui asya mwana ũsu Kalũyũ ona ambe kwĩtya MCA, ti kwa kĩwango kya Kalonzo. Amũna na Kalonzo pyũ. Chris Maingi, well representing ngalĩko sya Thika Wĩtethye. Kamba Kingpin is SKM only. Kethania ngalĩko sya Wĩtethye, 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 Wĩtethye. Ngalĩko syaku Kiambu. Nenda kũsoma YouTube. YouTube kũu mwĩ aingĩ mũno, asante. Nũndũ wa kwĩtha mwatĩĩa ĩkũmbĩ ya siasa. Twambĩĩa na mũndũ ũkwĩtwa Festus Chao. Ambĩte Erastus kethĩa atongoi na ĩkũlya DG no Donyo, navo measya ata nũndũ ene nthĩ nĩmaandamanie na meeta gavana oke mamũnenge mathĩna moo, na nginya oyu gavana ndavika Ndonyo. DG nĩkwatĩ kĩu no reply. Eric Kala yasya Kala ũyũ naeke ũsumbĩ, neke ũsumbĩ ta asya kĩvĩla kya ũsumbĩ ti kya MCA. Benson Kinyua yasya Kala ũyũ ako sawa. Nixon Musyoki, if we follow Singapore strategy, can we succeed? So ĩkũlĩtye ũu. Tatu yasya, we are too comfortable with the same old blood. That's why we can never experience change in the country. I support Doctor Kaluyu. Mũndũ ũnwĩtwa David Mutinda. Ũsu asũngĩte mũndũ ũngĩ. Sarah Kilonzo, Erastus no kethya vamwe na aeni maitũ, ngalĩko X inaendelea na nimeona Dani Kitonga Manzo huko na nimependa comment yake huko. Kũu nĩona o mwendee o nesa. Oh, yasya ngalĩko ya noti ĩno na senator wa kaunti ya Makueni Dani Kitonga Manzo na angĩ maineena ngalĩ mũtandaonĩ wa X. Wĩasya nĩwendeew'a nĩ kĩla waneena. Sawa. Nixon Musyoki asya, we can't do the same thing and expect different results. Kenyans, let's change how we do things when choosing of leaders, eh? Bonventure Ogato yasya, Ruto must go. Fredrick Kiliungi, Kamba Nation, please, eh? Let us understand this. Kalonzo awe mzuri au mbaya, itakuwa very hard kupata mtu popular kama yeye. So I would beg if we can support him fully as he prepares Mutula to be the next king. Pastor Francis Muthiani, we don't need Ruto, we need development. Tutakula pesa. Bonventure Ogato, Ogato nĩ wa kuma, nĩ wa kuma Nyanza, eh? Our friends from Nyanza, yasya Kaluyu power. Robert Kimilu, nyie nĩsĩ siasa sya opposition nĩ sya mbaĩ yĩ malĩ, lakini andũ ngya me opposition nĩ wasyo kwoo nũndũ mbesa sya nthĩ syĩ State House, vala tũtevo nesa, ala ũta walyũlwe nĩ vaa Katheka Kauĩ Ward, Kitui West. Simon Musau, Erastus nĩ Simon kethya ndongoi isu, na yũkũlya nĩkĩ kĩw'ũ kĩ thĩna Masaku yĩ ũkwati mwingĩ. Nĩkũlya ũsĩ was, ayasya kĩw'ũ kĩĩ kĩthaa mbũsĩnĩ, asya nĩ kĩtonya ũtethya Ũkamba ata, nĩkwakya point yake nĩsu. Joseph Nyamai, Kaluyu, sisi kama Wakamba tumempea mwanya asimame. Ati kwa kitanda. Kwa nini? Kwa kitanda. Nikifanya nini? James Musyoka, Kalonzo tosha 2027, Ruto na Raila nyumbani. Musyoka, Nzioka Waita, nĩwe ũkũka Masaku. Melbourne Kosi, remember it's not possible to allocate 15% of the total budget due to debt payment. It should be after deducting payable debts of that financial year. Okay. Doctor Kaluyu, we demand Ruto to appoint you as permanent secretary, metwa Principal Matukwa, for education, first to prove how you deal with administration challenges. Okay. Aya. Nenda ũsoma, nenda nasoma. Benson Kinyua, DG, Francis Mwangangi, Kivutha Kibwana nĩ professor wa law, ti wa science. He may not innovate as you say. Okay. Patrick Mule, this man Kaluyu is worth to be the president. He has my vote. Kilonzo Mulinge, Kalonzo tosha. Hilary Mutisya, Kalonzo tosha. Ambi FX, Kaluyu is a visionary leader. Mutua, Kalonzo tosha, nĩ John Mutua Philip from Boni. Nĩkĩlĩte nĩsome, ata ndanasoma. Victor Musyoka, Kingpin nĩ Kalonzo Musyoka. Huyo mwingine, wacha niruke. Eric Kituku, this man with a kofia, AKA professor, is just a... Achana naye. Alfred Mwamasai, Erastus, asi, twĩna new kingpin Kaluyu. Ikai. Ngai wa ma, na akatheka mũno, na vathekete mũno. Ngai wa, akasya Ngai wa mane. Yes. Aya. Tuke kwa mũndũ ũnĩtwa Julius Mathenge. Kalonzo tosha, Kenyans tumechoka, nĩ Mathenge, Mlolongo, gotea viongozi sana, say hi to DG. DG nĩwakethĩa Mathenge. Ũũ etawa Yeye. Oh, ĩsyĩtwa yake kamili etawa Amaluki Kitili. Salimia Honorable Kaluyu. Tell him that I'm happy with his ideas. Nĩkwatĩasya ideas and I support his presidential candidacy 100%. Julius Mutua, Kalonzo tosha 27 nĩ Julius Mutua, Machakos Kathemboni. Kaluyu power. Okay, nake ũsu nĩwasyokelela. Kingpin ni Kalonzo Musyoka na hata anajulikana nje ya Ukambani, watu wa Wiper wakiconnect Kalonzo na Muinde, ampe advice itakuwa sawa. Muinde nĩwamanthĩwa wĩa. Alphonse Mwendwa, nesoma maũtũmani meana ata? Atano. Mose simũ, five only. Twĩsoma ũtũmani wa Joseph Mwendwa, easya Akamba twĩekane na kĩima, Kaluyu aekane na kwenda kwĩyonany'a, andũ nĩmamwĩsĩ, lakini mapai kĩndũ. Mũndũ ũnĩtwa Eco Group Africa yasya Maanzo ketha no ũkenda kwona. Maanzo na ndeva, nĩsĩ. Ketha ũkenda kwona Ngai tavasya Kalonzo kweli. Nicholas Mwindi, mkoaje? Sisi tunajua Kalonzo ndio the sixth, alafu tunamwambia atembee kila mahali na atoe manifesto yake watu wajue. Na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya kabisa nĩ wa mũndũ ũkwĩtwa Josephat Ketati. Please, ambieni Kalonzo sauti yake haijasikika Kenya mzima. Ainue sauti zaidi, tuko kwa ground, tunamtetea, ila watu wanasema haonekani na mvuto, na kuhakikisha watu yuko serious hadi kwa debe. Asante sana ala mwatũma maũtũmani kwĩsĩla YouTube, Facebook, na ĩndĩ yu nĩenda kũthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya simũnĩ. Na ndyosa simũ, nĩenda ũkunĩkĩla maũtũmani angĩ vaa, nĩona maũtũmani ũmũnthĩ matũmĩte kwa wĩthĩano. Na ĩndĩ Director Lois na mũndũ Kevo, enda mũngwatanĩsye mĩtambo, twose simũ. Na simũ nakwĩa ũmũnthĩ, namba ya simũ nĩ namba nzaũ, na namba ĩno tũmĩtũmĩaa Mũtongoi FM, ĩndĩ nĩyo tũtũmĩa TV-nĩ ũmũnthĩ. Nũndũ ĩla ya TV nĩnambie kũete tũmaweku, namba ũmĩotee, twosa 0113809775. Namba nĩ familia mũno kwa mashabiki ala methukĩĩsye ĩkũmbĩ ya siasa kwĩsĩla Mũtongoi FM. Kũu nĩkwatya twĩ ready. Lois, twose simũ. Lois, tuko sawa? Ehe. Twĩ sawa sawa? Twose simũ. Aya, nenge simũ ya mbee. Last week twĩosa simũ. Actually, nĩ 2 weeks, ha? Ũmũnthĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Aye. Vaa nĩ na wasya? Just nani? Kevin? Okay. Ũsu ndeũneena. Eh? Wasya wĩ sawa. Nenge ĩngĩ. Ehe. Hello, Mũtongoi. Hello? Eh? Mbona ndikwĩw'a mũndũ? Ehe. Ngethĩsye DJ na ũyũ mũne namba ĩsu nĩenda ũtethyo, please. Nĩkwatĩwa nĩ ũla mũndũ. Hello, Mũtongoi. Hello? Ehe. Nenda tũjaribu kwosa simũ ũmũnthĩ. Nenda tũjaribu kwosa simũ. Ehe. Kana nambe kũsoma SMS kidogo, Lois? Yes? Okay. Hello? Hello? Ndĩsĩ, ngalĩko ya kwaku nũmew'a we? Na nĩkũka. Okay, o kidogo namba ũsyaĩwa simũ isu. Twĩna ka challenge kau ka simũ we. Tweke kũvũa ene, sya kama tweke kũvũa na tũyũka na sera itonya ũvũa ũtongoi mwathe wa ũng'ei na unyanyasaji. Sĩ woni wake. Ĩkũmbĩ niko ndani kabisa, kethya mĩnaa ĩsu sana. Evo DG Masakũ, nyie nĩ wa Kitui na nĩ ta wa Kĩteme Joseph. Ĩsa kũtwĩtya Honorable Malombe vau naitũ tũmwĩw'e. Alafu mwasya mwenda Mwangi Mũtuse. Aya, Mũtuse tũnaneenete ambĩa nũkũmantha mwanya oke kũũ. Ũngĩ kũmbĩa atavya DG aeke kũvũthya ovisi wa mũsumbĩ ũ wake ũivo. Aha. ũivũthaw'a nĩ mũndũ nĩ mũinde e ngalĩko sya Masakũ. Show yĩ sawa vyũ, nyie ta mũndũ nĩ wa Kalonzo nũndũ ona kũtw'ĩka ndyĩsĩ chochote wĩkĩte Ũkamba eka prison. Nĩ mwana Mũkamba takwa no ũla mũatha wa yĩ Kĩvala, Kibwezi West. Vailye ata? Nĩw'aa wasya ũkũka kũu ngalĩko ĩno. Ĩkũmbĩnĩ ĩsu ĩnasoma, nĩ Kĩoko Mũsyoki Kĩunduani next to Makindu. Kalonzo ndio president 2027, tumechoka na Ruto housing levy. Tunajengewa hizo nyumba wapi? NHIF ilikulwa, tutaongea wapi wa Kenya? Nijibu Mũtongoi TV. We, wasya ngũtũngĩe. Okay. Kĩoko ĩnasoma. Mwĩe Kalonzo, twĩ sawa. Ehe. Twende nalo. Ehe. Noze yu. Nengelelye. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Nĩtawa Anthony Muli Mwangati. Anthony, umĩte va? Nĩumĩte Mwea. Ĩ, Mwea, Lois Mongelela wasya. Ehe. Mwea, mbee. Ũka. Ĩ, nĩasya ĩ, atongoi ĩla ĩla mũvuna seo. Ehe. Thĩna wa no ũmwe. Ĩ. Nĩkũlya ĩ. Kũlya. Akamba ĩ, maemaa ũkwatana onthe, vandũ va mokae maelewa kĩla mũndũ nĩwendete kwĩthwa e mũtongoi nĩkĩ. Ĩ. Na kya kelĩ. Ehe. Mwangangi DJ. Ĩ. Nyie nĩmwĩsĩ e Masakũ. Nĩ mũndũ mũseo. Na ĩla wa MP na Yatta. Ĩ. Nĩenda ũkũlya, Kalonzo nĩwĩsĩ kana Akamba nĩmendaa mũndũ aggressive na ndaaĩw'a e aggressive? Ĩĩ. Nĩngũkũlya atongoi mooka vu maea ngewa ya Kamba, Ekũyũ maiea ngewa ya, waaĩw'a Mũikũyũ kũneena ngewa ya Mũikũyũ mwenzake, lakini Akamba emaeaa ngewa ya mwenzake. Kĩu kĩthele, wona Akamba twaenda nesa. Nĩnaneena kĩu nĩkwĩthwa ĩ, nĩ o mũtongoinĩ, lakini ndiendaa andũ maimanya. Ii siasa tũsyĩsĩ mũno, lakini ala ũetae vu ũmaetae metethye mamanyĩkane nani. Okay. Ĩ, asante. Asante, asante. Aya, simũ naona yu twĩ sawa sawa, eh? Nenge ya kelĩ. Nenge simũ ya kelĩ. Netele simũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Anaitwa Maluki Kĩlĩ. Ayo. Maluki Kĩlĩ. Umĩte va? Umĩte Kitui Matinyani. Kitui Matinyani. Karibu, mbongelele wasi kidogo. Ĩĩ, ngeethĩ Kalũi mũno. Aha. Namwĩa twĩ ĩmwe nake. Eteve DG, eke kwĩthĩa e mũkalĩ mũno. Problem ĩno ĩthĩĩtwe Ũkamba nĩ kwĩsa kwĩthĩa andũ mekwenda kũweta ũkweli vala wĩ. Na syĩndũ isu sya mũndũ wĩsaa kwĩthĩa no mũkũũ, no we wĩna everything. Ĩĩ. Kana no ũkona na kĩla kĩndũ kyonthe. Ĩkona wĩ mũsyĩ no correctwa no syana syaku, kona nĩ ma correct na with respect. Vena cream ya atongoi methĩĩtwe Ũkamba ĩkĩsa kwĩsa kwĩthĩa. Nũndũ no masumbĩkie maenda mũndũ ũngĩ akyũkĩla. Okay. Na that is what has been pulling us down. Ũkamba. Ĩkĩsa kwĩthĩa wona mũndũ vaenda ũkũlya mwana ũsu athũkũmaa va, oneke na ngalĩ eka ata, na akyambĩwa na evutwa. We have some things Matinyani security sya mũndũ ũsu. So syĩndũ ino, no mpaka cream ĩno ya andũ aa makũũ manengwe ndaĩa, they should be respected. Nao mathũkĩe. Ĩla ve kana ke kanini kanengawe ũsũũ, ũsũũ na enzele. Kaa katiambĩa kwĩkĩ ũsũũ, ndwani, kombeni kanini. Yu Akalũyũ na Akalũyũ angĩ makethwa nĩ ngũsũũ ĩngĩ. Ethĩ ala akũũ maendee na kũsukuma na waya mbee na they are doing nothing. We respect the kingpin, ũsu kwĩtwa kingpin, ĩla no voyĩ nĩ kwĩtwa kingpin. Ĩĩ. But what has he done? Na nĩkyo nĩ kyaũ Mister Latifa ũla ũkũtw'ĩka Ũkamba? Nĩ kyaũ wĩkĩla wĩ vice president? What has he done? Na nĩkyo ũkwĩte kwĩka kĩsĩango. Ĩĩ. So, akwata ofisi ya mũnene. These are things ya kũ-question, na nĩsyo andũ makũlye, wĩ kandamizo, wĩ nĩ Mwangangi mete kũfanya ukweli, nĩ muone makwenda kũya. Na mendo mazi mũtongoi wa Wiper, nĩ kama kũfanya wingi. That cannot happen like that. Na Ngai nĩkũwĩra, Ngai nĩkũtuma syĩndũ isu nĩsyĩsenzye. Ilivyo ni andũ mathati. We respect, you know, Honorable Kalonzo Musyoka, but ome angĩ meke kũmũsukuma, motavye kweli vala wĩ, kana ũtongoi wake wĩ na question. Matukũ mengi Ũkamba. Thank you very much. Asante. Aya, nenda simũ ya katatũ. Na ũsu no waneena kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, lakini nĩ waneena syĩndũ sya vata, ndaĩa nĩ ya vata katĩkatĩ wa atongoi, na atongoi manenge angĩ mwanya. Ĩsĩthya nĩmaneena, kana nĩmeyonany'a. Hello, mũtongoi. Hello? Hello? Nĩneena nao. Ũneenete na Amos Mũtukũ. Mũtukũ umĩte va we? Numĩte Kitui. Ĩĩ, Kitui ngalĩko yĩva? Kitui Mbatinyani, Kitui. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Hello. Ĩĩ, nĩasya atĩĩ. Ĩĩ, endeea. Nĩneethukĩĩsye atongoi asu maitũ, ĩĩ, DG, Kalũyũ, ĩĩ, na Doctor Mumo. Kĩla nyie ngwenda kũneena, nenda kwasya atĩ, ĩĩ, Akamba nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa na mwolooto na ngwatano ĩmwe ya kwona ũla who is who. Yes. Na nũndũ nĩtwĩsĩ Kalonzo witũ ethĩĩte in politics for long time, is a seasoned politician. Ĩĩ. Kwoou no ũseo, nũndũ yu tũyamba kũea ũngĩ, nũndũ nau Kalonzo now he stands a better chance. Nĩwe twaĩlĩte kwĩthĩa twĩmbiũte, nĩwe twaĩlĩte kwĩthĩa twĩ mũtavu. Kwoou eka Kalũyũ no sawa, eke kwasya nĩwe, nũndũ Kalonzo ndeyĩtaa kingpin, ũndũ DG wasya. So I propose, nyie woni wakwa nĩneasya atĩ, nĩnĩsĩ Kalũyũ no atonye, Mumo no atonye, na DG no atonye. Lakini at the moment, ũla twĩ nake oyu nĩ Kalonzo. Eka tu support Kalonzo for that top seat. Number two. Yes. Nĩ issue ĩĩ ya issue ya allocation ya mbesa to the four big units. The 15% ĩla ĩkũka the counties. Mbesa isu nĩ nini. Na the 85% yĩtiwa ĩũlũ. Ũu nyie nenda kũneena na atongoi asu me vu nũndũ a time DG was the MP nĩwakalĩte katika parliament. Kwoou atongoi maitũ ala tũsakũĩte in parliament no mpaka ma fight juu chini, nũndũ silikalĩ, national government yaĩlĩte ũtiwa mbesa ila mbingĩ kũũ ĩũlũ, na kũla kwĩna mavata, the devolved, the county government inengwe tũvesa tũla tũnini. Ĩĩ. So the national government make it obligate what the county government is doing. Okay. So the county government, nũndũ nĩmo me on the ground, na nĩmo no develop, kana me charge with the development ila syĩ kũũ nthĩ. Kũu nĩmo maĩle kũnengwa the 85%, na 15% yĩtiwa meane kũya ĩũlũ nĩ. All right. So, thank you so much. Kethĩa atongoi asu na mea nĩ mũvea, nĩnatia, nĩneew'a twĩ na atongoi. Thank you. Asante. Nenda simũ ya kana. Ũmũnthĩ mũkĩte nesa. Mũkĩte good, good. Ve ũla mũndũ ĩmwe atũmĩe namba inbox, ndinamyona vaa, lakini nĩyo, nĩkwate nĩyo ya. Hello, mũtongoi. Erastus yai. Na wĩ watinda, watinda ata? Ũtatinda nesa, ngethe sya atongoi asu. Ĩĩ, kũu twĩ aseo, ũngĩ nĩ mwĩ aseo. Ũngĩ nĩ kũseo, ngethe sya Mwangangi mũno. Nĩwasyosa. David ngavana witũ. Ehe, ũka yu. Na ndiũkũlya, kwani nĩwĩthĩie Akamba tona David ngavana ũsu wa Masakũ ĩ? Andũ aingĩ monaa towe David ya Makueni na wa Kitui, nũndũ tũyĩthĩie, asu angĩ ti ta tũmesĩ. Watata ĩthukĩĩsya wĩw'aa David no Mwangangi. Yo tendaa ũmanya ala angĩ masyĩtwa moo no imaete ovu. Ngũmamantha. Ĩĩ, Mwangangi ketheka mũno na wĩ ngũmbaũ ya Masakũ. Aya, woni kana ĩkũlyo? Nĩnenda ũmũkũlya ĩ. Nĩenda ũmwĩa, atũjaĩsya ũkĩlũsyo vaa tũngĩnĩ, kenda ĩvatonyeka tĩnĩtũ, nũndũ twĩ na thĩna vaa ngĩnĩ. Ngĩnĩ, ha? Kala kangĩ. Wasya kyaũ vu ngĩnĩ? Ngĩnĩ vaa ve kĩw'ũ kitũ kyaanangĩkie. Nakamanya Mwangangi ona nĩũka na andũ makoko tũseũvĩsye kĩw'ũ mentha matwĩka nesa mũno. Nĩ silanga kana nĩ ndovoi kana nĩ kyaũ? Nĩ ndovoi yatonyiwe na yaanangĩkie nthĩ na myaka tĩtanywa kĩw'ũ. Na tĩlatasya kĩw'ũ vaasa ona syana sya sukulu syumaa kana syumaa tene isembee kĩw'ũ. Ĩ, vau ngĩnĩ. Ĩ, vaa ngĩnĩ. Kĩla kĩngĩ Kalonzo, andũ asu nĩneew'a maweta, Kalonzo amanthe atongoi angĩ atongoanĩa etye kula namo. Ĩĩ. Nũndũ watata ũlilya too ũnakwatiwe esa nthĩnĩ anatw'ĩka nĩ mũlũsani. Na ve andũ angĩ yu atw'ĩka etembea nasyo ambĩĩaĩwa no mũlũsani. Na tũikekwatye kĩĩma mũno, na Laila ĩla wĩtasya kula. Kĩĩmanĩ ndanengawe kula atĩw'aa nũvĩta. Malasi onthe. Kwoou Kĩĩmanĩ ona tũikakĩkwatye mũno, lakini tĩmanthe ũndũ, tĩũmanthe ũndũ Kalonzo witũ ũtonya ũsumbĩka. Kĩla kĩngĩ Kalũyũ. Mina. Kalũyũ ndiona aĩlĩte ũkwata Kalonzo kw'oko nũndũ ĩyĩ ĩvinda ndiona ĩsova kũta kyama kyake. Ĩĩ, na ĩndĩ aiambĩĩa o vaaya vaasa wĩse ĩthĩa ĩtamũmanya, Kalonzo aitũma 2030 kĩndũ wĩse ĩthĩa woseleela o kĩu kĩna Kalonzo. Okay. Ĩĩ, mwatw'ĩka o kĩngĩ ĩvinda Kalonzo ke mbwendo. Asante, Mawĩa wa Tito. Thank you. Twose simũ ĩngĩ ĩmwe kana nĩ ilĩ. Tio twongele ũmũnthĩ nũndũ tũka compensate. Twose ĩmwe kana ilĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? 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 Nĩneenete nao? Wĩneena na Mũindi. Mũindi umĩte va? Hello? Ĩ, umĩte va? Numĩte Kumboni. Yes, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Karibu Ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Aya, nenge simũ ĩngĩ. Akwete kwĩyĩthukĩĩsya. Nĩnamwĩw'a. Ota wamũkethĩa kana kũnena mbesa ĩwe nawe. Etokomie atie TV ĩnenete. Jaribu ĩngĩ. Wakũna simũ neena nũndũ wa masaa. Twĩ midnight, by the way. Sa. Loisi, wacha mchezo. Hello, Mũtongoi. Hello? Na yu kuka ngui wa mũndũ. Hello. Nĩneena nao? Ĩĩ, hello. Hello? Hello? We, hello? Ndekũtiwa? Nenge ya mũthya ĩndĩ, nenge simũ ya mũthya. Wa mwisho kabisa. Nũndũ wa matime. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneenete nao? Ĩĩ, nĩtawa Ndani wa Mũtemi kuma Kitui. Kitui, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Asante, asante bwana Erastus. Ndetheesya atongoi asu. Mayasyosa. Ĩĩ, nĩneena maũndũ ano, kĩndũ kya mbee. With Gen Z, Yes. 2027 election ĩkethwa nĩ manifesto na ideology. Kwoou, ame asu mosa kula, tũkethĩwa na ũvoo wa vata wĩkethĩwa vo. Number two, policies and resources, ona sikethĩwa vo, no kethĩwa vena political will. Vai maendeeo maendeea vandũ. Kwoou political will nĩyaĩle nũndũ nũtonya kwalokĩtĩwa, resources nitonya kwalokĩtĩwa, lakini na policy sikethĩwa vo, lakini vate political will, ii mbesa syĩthiviĩtiwa syĩthi vandũ vangĩ. Kĩndũ kya katatũ nĩ richness ila syĩ vo Ũkambanĩ nĩ mbingĩ. Lakini what we require nĩ zoning. Wĩthĩe kĩw'ũ kĩla twĩ nakyo twĩ mbũsĩ mbingĩ. Ũkethĩa mbũsĩ tũkwasya ũla ũtũĩe ta mita syana ũndũ ũna, ũsu aĩlĩte kwĩkĩa irrigation. Kũla kwĩ ranch ta Konza, ta Kanyonyo, kũkũ kwĩthĩa nĩ kwa ranch livestock. Kũla kwĩ mining, ũkwĩthĩa kwa zone wa industrialization. Ũkwĩthĩa ita athi na mavoko, wĩthĩe maũndũ asu monthe nĩmethĩwa vo. Challenges kwa politicians. Okay. Itavu ila maneenaa, for example, nĩmeinvestia Ũkambanĩ, tũkwona ũndũ mekaa. Lastly is this. Mina. A molecule without, the molecule yaelea kwĩthwa na atoms syonthe syĩ vandũ vamwe. Ĩthyĩĩtwa molecule. Kũu Akamba nĩtwaĩlĩte kwĩthwa twĩ vandũ vamwe, tũneene na wasya ũmwe. Na ũla ũkwete kĩvũli, na nũwe wĩ mbisũnĩ, ndũmũũmaa ndakese kũkũĩvũĩa naĩ. Kwoou, ũla wĩvo ĩvinda wĩĩ nĩ Ruto, twĩkese ũmũũma wĩthĩe tũikwata kĩndũ, ona tũkwasya aĩ no tũkũnaa kula tondũ ũmwe. No wete ũlĩu ũkasya nĩwetie ngũ, lakini ii ngũ ũla ũkwĩvũa alea ũkwĩvũĩa. Asante. Nĩ mũvea. Aya, naku akũathime. Anene na nthimo vu nginya atũlilikany'a ngewa sya atom, molecules. Nĩsyaingĩtwe lwe syĩndũ isu. Aingĩ syatũtethya, tũkũlya ũtasomaa syake. Anyway, Erastus, twĩkwenda wĩ senator. Okay. Aya. Tony Katz, Wiper hawananga pesa. So hii kiti wasahau. DG Mwangangi, can you confirm this? Kĩu kya mbesa nona kĩneenetwe mũno. Atongoi. Asu ti mo amwe ma ene nthĩ. Tĩ na asoma onthe. Asu nĩo makatala maendee kũatĩanĩa naitũ. Na No namba percentage ala maendee na kũneena nĩmaumya mawoni kĩvathũkany'o ma kũlya makũlyo. So DG nĩwakũlya makũlyo maingangĩ, na nĩkwatĩ onthe nũlilikene, ngaũnenge ndatĩka 3, 4. Wĩsa wĩ sawa, ũkasũngĩa, angĩ makasũngĩa, nĩ kenda tũkamina. Nĩona masaa maitũ masemba. Ona ndatĩka 1 nĩ enough. Good. Namba ĩsu amĩkwata ndũmĩa. Namba ĩla ya pe mũo ũneeni ũlũ wa mbio. Wamĩkwata, kindly send it to me. Okay. Nĩsisye the best I can do under the circumstances. Number two nĩ ngĩni. Ĩ mboo ĩsu no ĩneenetwe ĩvinda yĩngĩ, nũndikana even last time it came up. Kĩla ngwenda andũ maelewe nĩ, at the middle of a financial year, ve o vinya kũlikĩlĩĩla kĩndũ nikin, but now that we are at the start ya financial year, nĩtũũsisya na nĩngĩ nĩngũ communicate kyu kwa maofisa maitũ nĩ kana manenge report kana manenge governor report, mbwao ĩsu yenda ĩkata nĩ kana yende na ĩkalĩ kũtethya andũ ma Ngĩĩnĩ mĩtambonĩ. Kĩngĩ nĩ generally ũtongoi. Nĩkwatya kĩla kĩndũ ngũneenaa vano na ndi mũndũ wĩsĩwe wa ũvũthya anybody. Ndiendaa ũvũthya andũ. Kĩla naisye no kĩla Akamba masyokea. Nũkwĩw'a ona mo wew'a nũkwĩw'a ũndũ meũtavya professor kana ekana na kĩndũ kĩno. Ndũkapie ta spoiler. Na nũkwĩw'a ayĩwa ambĩĩa o vaya nthĩ. Kwa ũsakũani. Ũsakũani wĩ kaũ nani? Wĩ kaũ mũno. Embwa nini kula ila mbingĩ nini, neew'a ala makũna mayasya kula ila mbingĩ wakwatie nĩ kula 500. Ndiũivũthya isu ĩ kula mbingĩ. Lakini kwa oyu kula isu sitũngĩanĩwa vaa vandũ vamwe vaa ve Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kana tũsonge mbee. Akamba nĩmeenda ngwatanĩo. Akamba nĩmeenda unity. The unity noyo ngwatanĩo. Na Akamba nĩmeenda maendeeo. Lakini kĩla ngwenda ũweta nĩ kana nĩ lazima twĩmbw'e na policies nzeo, na policies nĩ cutting across. O wĩ-insuĩte kana tĩhakikishĩte kana mawoni ma mwene nthĩ. Ĩla andũ tũtembea kũu, ngavana nĩwe ũtongoeasya public participation forums kana kũkũlya ene nthĩ mwĩenda ata. Isu nĩw'o wĩmbw'a atongoetye. Na imbwa yĩ ũndũ ũseo ũkethĩa mawoni ma ene nthĩ nĩmanewa ndaĩa. Good. Kwoou i policies nĩsyo mawoni asu maĩlĩte mbwa almost 100% yĩangĩĩtwe kana kwa mawoni ama ene nthĩ, nakyo ikyo tĩkaa vaa Masakũ. Ĩĩ. Na ĩndĩ kya mũthya nĩ kana atongoi ndũkone wĩ mũsakũe ũkembwa wĩ kĩvĩlanĩ vandũ, kana ũkembwa aspire, ũkona twaĩ mũĩ mũno mbee wa andũ ala wethukĩĩsya. Andũ maitũ ala makũna simũ na ala matũmĩte mawoni moo nĩ twĩkwete ũneenea andũ mesĩ kĩla menda. Andũ oĩ. Na andũ mesĩ mekyenda ata, na andũ mesĩ kĩmwĩao yasya ata, na andũ mesĩ ũndũ meũkĩkwata. Kĩla ũndonya kũkũlya twendee mbee nĩ kana nũseo serikali nene nĩtonya ĩmbw'a tĩtevĩndũany'a tasi 15% ĩtiwe Ilovi na 85% ĩthi kwa county sitũ. Lakini mbesa isu no syũkĩlw'e ũkethĩa, mbesa isu no syũkĩlw'e ũkethĩa maendeeo ala maingĩ nũndũ wasisya functions syonthe ila siũkwata mwene nthĩ wa, mwene nthĩ yu andũ ala tĩ kũũ nthĩ. Nĩ kĩw'ũ, nĩ masivitalĩ, nĩ malelũ a motũinĩ, nĩ kyaũ, nĩ ũĩmi, syĩndũ isu syonthe syĩ katika county. Na nĩsyo syenda mbesa mbingĩ nĩ kana ikũnwe. Kĩtumi kĩla wona oyu county sitũ syĩ 47 ite ĩkalĩ nĩ syĩnewa mbesa nini, nayo expenses ona sya ũrani serikali syĩ ĩũlũ, yĩthĩa ene nthĩ maikwĩw'a, maikwĩw'a, nĩw'o twĩkwasya. National government nũndũ ndĩna mandate ya syĩndũ ila devolved under the law, although serikali ũũ wa His Excellency Doctor William Samoei Ruto na Raila Odinga oyuyu, nĩũvinyĩĩa andũ mũno. Nũvinyĩĩa andũ mũno ũkethĩa nĩtũkwĩka literally kĩndũ kyonthe kĩla kĩkawa nĩ county. Nĩngũmakũlya kwa ndaĩa, at least functions syonthe ila syaĩlĩtwe kũnwa nĩ county itwawe counties na iatĩĩw'a nĩ mbesa, nĩ kana wĩsethĩa ene nthĩ ma Kenya nĩtwa transform nthĩ yaitũ. Thank you. Fair enough. Doctor Kaloyo, nĩwethukĩĩsya. Thank you, mwĩthukĩĩsya, nũndũ wa, you know, kwĩthĩa naitũ ĩvinda ĩsu yonthe, na thank you, Erastus, na my panelists. Lakini nũndũ kwa syĩndũ ila syaelekezwa kũla nĩ DG 500, ketha nũkwĩkĩa mũndũ wasya neena kula 500, yu twĩna different problem to deal nayo. Ti na nĩ otala. So, isu nĩ kĩndũ tũtakũ address vaa sai. Namba, na syĩndũ ila wasyo ũmwe ũkwĩw'a katika andũ maineena TV-nĩ, na twĩ katika, you know, mosũngĩo, nĩ problem ila siũ reflect problem ya Kenya. Twĩneena o syĩndũ nĩ kwĩsa kwĩthĩa no mpaka tũneene. Katika competition yoyote, high level competition, nyie nĩnĩ audit ivĩla nene, Professor Ndini, ngathũkũmĩa state government sya first world, na ngawin awards. Etha nũkwenda ũsome syĩndũ syakwa syo katika Google, ndinatw'ĩka famous in Kenya, na I was already famous when I was, before I came to Kenya. Ruto, competition, ve makosa tũtonya kwĩka tũkyasya ngania nĩwe tũkwenda Ũkamba kana Mount Kenya kana elsewhere. In a competition, ndũsiasya ũla ũkwenda. Ũsiasya opponent, ũla can stand against the opponent. Ona ũkethĩa mũndũ ũla ũkwenda avw'ana ata, lakini cannot stand against the opponent. Ruto nĩ ndakĩtalĩ. Nĩ ndakĩtalĩ, nĩnĩsĩ ũndũ trained. Na tũkongama kĩtaanĩ, we will argue for 9 hours straight. Nĩwe ngwenda kwanza twambĩlĩlye debate early, as soon as possible. Nũndũ katika ũkũmbaũ wa kũkitĩa kĩvĩla, ve andũ matatonya Ruto. Na Ruto will not take it lying down. Nĩ mũndũ ndũtonya kwasya, "Ruto, people must go, people don't want him." You are so mistaken. The man is suave, na nĩ mũndũ ũtonya kũkita back, aumĩtye farms. So ve andũ ona tũkenda mũndũ, anetha nĩ Ũkamba kana kũ, na mũndũ ũsu wasisya wa opponent we, no wose mũndũ strong ũkasya, "Nenda ũya tũkite nake, nenda Kalũĩ tũkite nake." You can't. I must be weak. Nũndũ enda ũmbũa, na ndũkwenda ũtũmĩa force mbingĩ. You have to use logic na kwĩsilya nesa. Why would your opponent choose you all the time? Nũndũ nũkwĩsilya wĩ weak. Okay. So nenda mwanya, mũnenge. Okay, kidogo Kalũĩ tũnaende, ũyenda mwanya. Nĩndĩsoma message o vaa ila sakwona nĩkwete simũ, message nĩ mbingĩ ndiye nĩsoma. But ingĩ measya, ũũkĩte ũtuma wanangie Kalonzo Musyoka, waĩle support Kalonzo. Nye party yakwa ndi katika Azimio, ndi katika Kenya Kwanza. The last time we talked with Ruto, naĩ katika competition yake na Ruto, na nasindana na Kalonzo na Raila. Kasu Kalonzo maumie nzĩanĩ me na Raila. Na neendeea na mbee katika second election, na natw'ĩka nĩ number 3. 2017. Ũu Kalonzo no mbĩsĩ. Ruto no mbĩsĩ my debating skills, na sio katika mtandao. So, na angĩ no makwasya ati nume. Yui. Mekwĩta spoiler. Nĩtw'ĩka spoiler. Nĩtw'ĩka spoiler ata nyie ndi katika any, twĩkĩtosisya record. Na ona record syakwa siu date from Kenya, they are also backwards. As a university professor, mũndũ wa education. Nĩna ability ya kũ take out Ruto nũndũ nĩnĩsĩ ũndũ ũthũkũmaa. Nĩna compete against him na na compete with him twice. Ũkamba mwima, no inye na compete twice against these people. Na kũte kũkwasya twendesye vala Kibaki watiĩle, no makosa. Ndũtonya kwasya Kibaki did his best. Of course he did his best. Na that standard I rejected. Ati Kibaki nĩwe wekie the best. Where are we in Kenya in terms of indexes sya kũ compare with other countries? Nĩ highway ĩmwe, nĩ highway, you know, the Thika highway. What else did we do? Kenyatta did more highways than actually Kibaki. So, ĩno ĩtawa siasa nĩ thaũ. No kethukĩĩsya mitandao, ona katika, in fact, I thank you so much, nũndũ nũtũnengae mwanya na wanenge kĩla mwanya mũndũ okethukĩĩsye. Some of the mainstream media maikũnengae mwanya when they find you as a threat. They don't want you there so that you can be known, na therefore you can be liked by most people. But go, thank God, nũndũ wa social media, they are there, but I want Kenyans to give me an opportunity. All right. And I can debate Ruto up in the mountains, in the valleys. Now I know I can take him out in the morning. Nĩ very sure about that. Now read my lips. There will be no more expense, high expenses. Ndiũnini mbesa Kenya, ndiũnini kũ corrupt anybody. But I want a better Kenya. After 5 years, you can fire me if you don't like what I do. Thank you. Give me a chance, I will lead the right way. Asante. Mwende, nona wandĩka points. Ĩĩ, nĩnaandĩka point na nĩsũngĩo nini nũndũ wa saa. Ĩĩ, by the way. Eka nembe kwose ĩno ya shareable revenue. Nũndũ no ũseo tũka clarify. Yeah. Mbesa ila ianawa Kenya katika devolution, nĩw'o nĩ katiba kaisye nĩ 15 kwa 100. Lakini ve ĩla yĩtawa 0.5, ĩla endaa kwa ĩla yĩtawa equalization fund. Kwoou kwa silikalĩ ya ĩũlũ vatiawa 84.5. Na equalization fund yaĩlĩtwe kwa county, lakini yaetie siasa. Nĩasya, nĩw'o DG ũndũ waweta nĩ katiba kaĩtye last audited accounts. Na last audited accounts nĩ ila Auditor General ũsisye na aconfirm. Kĩ procedure ya silikalĩ sya audit sya silikalĩ, audit ndĩthelaa na Auditor General. Audit ĩthelaa na mbunge yathi yauma report isu na ya approve. Kwoou thĩna ũla twĩ naw'o oyu ti wa auditor na ti wa silikalĩ ya ĩũlũ. Thĩna ũla twĩ naw'o oyu wĩ mbungenĩ, nũndũ mbungenĩ yĩ myaka 3 ĩtina katika kũthiauma report. Tũkenda ũtũmĩa report ila sya mwaka ũthelile katika budget ĩno yũkĩte. Report isu already nĩsyaumie mwei wa mbee. Kwoou mbunge nĩyo ĩtathiumĩte. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩvu katikati tũtakĩneenea. Thĩna mũnene wa mbesa ila ithi kwa county nũndũ wa ĩkoani ya silikalĩ. Nũndũ ĩkoani ya silikalĩ yĩĩvawa tũtanamba kũana i mbesa. Na ĩkoani yitũ nĩ nene. Kwoou kĩtumi kĩmwe kĩũtuma mbesa isyũka nini kwa silikalĩ sya mũtiũko, nũndũ mbesa sya ĩkoani syambaa kumw'a nĩ kenda tũaane. Kwoou asisya ĩkoani ĩla tũkũĩvaa na twaumya ĩkoani, tweka ũtiwa o trilioni 1. Kwoou atia yu ripoti isu ya trilioni 1, wĩthĩa kaunti sikwataa kalivu 40 kwa 100. Nĩw'o wonaa Treasury ĩilea. Na yaenda vu ĩmwĩaa, ĩno nĩyo mĩao na nĩyo ilu. Kwoou thĩna witũ mbee nĩ ĩkoani, na ya kelĩ wĩ mbungenĩ. Mbungenĩ yĩ ĩtina mũno katika wa kũ report. Na katiba kaĩtye, ripoti sya auditor syamina kũvika mbungenĩ, manengetwe myei 3 kũithiũma na kũivĩtĩthya. Kwoou yu tũkenda, nũndũ ripoti syaumie sya mwaka ũũ ũthelile, tũkenda yu mwei wa kelĩ na mwei wa katatũ na mwei wa kana, mbunge ĩthethe tũtũlĩsye ripoti isu, ũkethĩa yu mwaka ũũ ũkĩte, no tũtũmĩe budget isu. Kwoou isu no ũseo tũka clarify. Okay. Ya kelĩ nĩasya, ve andũ makũlya ngewa ya andũ ala meũkwatana na Kalonzo wa Musyoka, nũndũ we kĩo kingpin wa vaa. Eka nembe ũnengane o ngyani nũndũ ĩtũmĩeleetye vaa. Ĩĩ, na twambĩĩisye Meru. Ĩĩ, nĩngũminĩa. Nĩasya twambĩĩisye Meru, twambĩĩe na association ya Meru. Twauma vu twambĩĩisye na Waititu na Kioni. Na ũla ũnaappointiwe, nĩasya etawa ata, ũnaappointiwe chairman wa KRA. Yu asu mainaa Kalonzo na andũ asu onthe maendie na Kioni na twasyoka twambĩĩsya ũtekea Riggy G wakati wa ĩvinda ya impeachment. Syĩndũ isu syonthe nĩiweta nũndũ o ũndũ Kĩvutha Kĩbwana ũnaisye, ketha mũtongoi wa Wiper nũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, no nginya ambĩĩsye ũsakũa andũ ala ũkũthi namo. Na nĩ tũkwĩtĩkana na Gen Z. Gen Z measya, ĩla makekũneena, makeasya fagia yote. Kwoou mũndũ ũla ũkwoneka ena kĩko kwa andũ aa metwa Gen Z measya, tũtute onthe, tũvetange. Kwoou ketha nũkwenda atw'ĩke nĩwe mũtongoi wa Gen Z, na nũndũ ketha makakũna kula, makaamũa mũsumbĩ, nũndũ naingĩ. Yes. Kwoou no ũseo akamantha andũ ala ũkũtinda namo, na kĩla kĩngĩ, nĩmeenda planning na strategy nzeo, maeke kũtũlĩla vaa na vaa na vaa, kwĩkwatĩlĩla makoti vaa, maũka mũyambĩĩsya kwĩkwatĩla vandũ vangĩ. Kyu ti kĩseo kwa mũtongoi. Ndiminĩa, ve mũndũ waweta ngewa ya Singapore, kaĩ tũtonya ũtw'ĩka Singapore, na nĩmĩkwatĩlĩla na kĩngĩ DG waweta ya leadership. Singapore yavikie vala yĩĩ nũndũ wa ũtongoi mwaĩlu, na nũndũ wa kũtongoew'a na andũ mena wĩting'o. Nĩasya ala mũatĩĩaa history ya Singapore, nĩasya mwaka ũũ ũnathelile, nĩw'o manakwatie minister wa mbee kũkwatwa na corruption vandũ va myaka 36. Kũi mũndũ ũngĩ waakwatwa na corruption. Na corruption ĩsu ya minister ũsu wakwatiwe nayo, ona ti ya mbesa woosie. Eetĩkĩlile kũlika o ndekenĩ ya private jet akasisye mũvĩla wa Manchester United akwete ũnegotiate katika Formula One. Ona ti mbesa waanewa, alikile ndekenĩ private. Anewa, etĩkĩla right akaĩviwe na aĩviwa match ya kũyũsya Manchester United Europe. Na nĩsu nĩ mĩtala ta corruption, nũndũ mendaa kũtwaa Formula One Singapore. Na kĩu kyaĩ kĩndũ kyaĩ aibu mũno ona kwa silikalĩ. Na amina kũkwatwa ũu, aresainie kĩla kĩndũ kyonthe na asya mbesa ila ĩvĩtwe kuma ĩla wambĩĩsye kũinvestigiwa itũngwe. Isu nĩyo tũkwĩta leadership, na nĩyo tũkwĩta integrity. Kwoou tũineenea, kĩla tũkwenda ũtongoi na nĩw'o Nũndũ twĩneenea mbaĩ ya Mũkamba. Etha mbaĩ ya Mũkamba nĩkwenda kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Yes. No nginya methonoe, monanie mo me kĩvathũkany'o na ala me kĩvĩlanĩ. Ata. Na ala ma opposition. Thank you. Nĩ asante. Talking about Manchester United. Nani? Makũnwa 4-1 nĩ Newcastle United. Ndeto sya mũthya, DG, kindly, tũmine ndatĩka ĩmwe. Reka twambie o vaende. Twende tũmine na DG. Sawa sawa? Doctor Jeff, ndeto sya mũthya. 1 minute. Yeah, nĩ mũthea Nzomo na ethukĩĩsya maku na ma Mũtongoi. Kĩla ndonya kwasya nĩ vala Kenya yavika ũmũnthĩ, yenda mũsumbĩ honest, mũndũ ũla wĩ return honor to the office of the president, na nĩkwenda mũndũ aathana kĩndũ akakĩka. Na nĩngũmũtavya ta ethukĩĩsya ma Ũkamba, mũndũ ũla ti ũla tũkwenda, nĩ mũndũ ũla ũtonya kũkita na Ruto akamũsinda. Kwenda mũndũ na kũsinda mũndũ nĩ syĩndũ ilĩ. Nĩnĩsĩ nĩ mũĩ, nĩ ndakĩtalĩ, na enda ndakĩtalĩ take, tyo ala makwĩtwa ndakĩtalĩ for the sake of it, lakini ndakĩtalĩ take, tũthi toe to toe na tũyonany'a kĩla kyaĩlĩte. Na mwanenge mwanya, nyie ngamũthũkũma, ndi mbesa sya mũndũ ngwendaa, ndi mũndũ wa cartel, ndi file ya corruption, and I promise you, vaikethĩa taxes ingĩ kana thooa mwingĩ, na naivo before Gen Z. Kwoou Gen Z ngamũkaidi nĩmũteach na ngumu mentor. Kwoou ũkai mũni support na atongoi ala angĩ ma Ũkamba mwani support, mwanzukuma, mwangwata mbee mbau. Nĩkamũtwaa, nĩkapeperusha kĩpendela kya Ũkamba mbee tũkwata ũsumbĩ for the first time. Nũndũ tũtatĩte kũkwata ũsumbĩ ũsu, na andũ ala mevo nĩwaemie, nĩw'o ngwenda ũmũkwatĩa. Thank you. Mũmo. Thank you so much. Doctor Jeff Kaluyu, nĩwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Unified Change Party, UCP, na ĩndĩ ti mũvea mũno, ndakĩtalĩ, nũndũ wa kũka. Nĩkwatia nĩtwĩsa, tũendee mwanya ũngĩ wavingũka, tũkaendeea. Thank you so much. Na waesa kũambata ũu na ngalĩko sya US. Tũkelesya Trump. Amwe Ũkamba no twĩkasĩte. No kwĩw'a. Doctor Mwinde, 1 minute, nĩ kenda tũmine na DJ. Ĩĩ, nĩasya kwa andũ maitũ na mbaĩ ya Mũkamba na ala tũkũnaa kula. Mũsũngũ aisye, "Be the change you want to see." Kwoou kethĩwa tũkwenda kĩvathũkany'o nthĩ yitũ, silikalĩ ĩno nene na silikalĩ sya mũtiũko, eka ithyĩ twembe kwĩthĩwa twĩ kĩvathũkany'o kyu tũkwenda kwona. Kwoou tũiketye kĩvathũkany'o tũtekyo. Kwoou no nginya twembe ithyũme ithyĩ ta andũ. Ĩĩ. Na we wĩthyũme we ta mũndũ na ta mũkũni wa kula. Good. Wĩenda kwona kĩvathũkany'o kĩilyĩ ata? Wembe ũtw'ĩka kĩvathũkany'o. Ĩĩ. Nĩ asante, nyie nosa mĩsako yakwa. Mĩsako yaku wĩ nayo. Aya, nĩ mũvea mũno, Ndakĩtalĩ Mumo Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Nĩngwatie mwatetheka nũndũ wa ũtaalamu wake, ũla wethaa aitũnenge mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. DJ. Asante. Mũsumbĩ ũmwe waĩ wa America wetawa, na nowe mũsumbĩ ũla wa successfully waumiw'e ovisinĩ. Etawa ata ĩndĩ? Roosevelt. Not Roosevelt. Not Roosevelt. 1974. Etawa Richard Nixon. Nixon. Richard Milhous Nixon. Aisye alĩ 1974, August 8th. History yaĩ nene, lakini ĩvinda yake ya resign, ve valũa waandĩkie, na yu in that letter, I address American people and the world, aisye, don't blame juniors for their judgments or not judgment. Asya, in an organization, the man at the top bears responsibility. Na responsibility at that particular point in time, the office nĩ wa president. Okay. And the person in that office was none other than himself. Therefore, he owned up and resigned. Ve mũtumĩa wakwatawa vaa etawa Martin Luther King. Esie asya, "Injustice anywhere is a threat to justice everywhere." Yu ndĩkw'o ngwendaa kwasya lĩ, responsibility nĩ kĩndũ kĩ maana kwakwa ta mũtongoi, kwakwa ta mũkũni wa kula, kwakwa ta mwene nthĩ wa Masakũ, kwakwa ta, na tikesa ĩkala nĩenda wĩsombĩta ĩngĩ ve ĩvinda. No inenga some uninterrupted time at Kĩngĩ, ndeto sya mũthya. Yes, kĩngĩ, na nĩngwĩa Akamba maitũ ngendo maariasua kana membwe na faith, strong faith na kyama kitũ kya Wiper na mũtongoi waitũ wa kyama kyũkyũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩngwĩw'a andũ mayasya kũsoana makoti. Nĩenda ũmanya my role kũ make sure ũsumbĩ woka Ũkamba as opposed kwĩmbwa wĩ opportunist wa kwata makoti ma mũndũ ĩkana ũsakũa. Far from it. Nĩngwenda play a role nye yu ta Mwangangi na eka ta deputy governor. Nĩmanye nĩ what am I doing elsewhere? Tondũ nĩũngamĩte ma deputy governors ala angĩ in the country, nĩngũneena namo ũseo wa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nũndũ syĩndũ itineenaa sya Mwai Kibaki. Ũla waĩ deputy nũ? Ũla waĩ deputy, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na nĩ ũmwe katĩ ala measya oselele vu nthĩnĩ ati mbee. Nũndũ ĩla taaisye route na twa deviate kuma Vision 2030, maũndũ maingĩ nĩmakwamĩile vu. Na kya mũthya, tũminie vo tafadhali. Nĩ kana ve andũ mekwona Ruto ta ũtasindĩka. Na nĩngwenda kwasya kula mbingĩ ila ikũnĩtwe throughout different continents, asumbĩ aingĩ menũkĩte, including even Trump we mwene akĩtie ũsyoka ya kelĩ term wake wa mbee wonthe. Wo, ũũ wake twĩ na vaa Kenya, ndi kula yakwa nĩ ĩmwe, but masisye policies ila menasyo, nũndũ oyuyu kusema ukweli, syĩndũ mbingĩ iũthũkũma. Okay. Syĩndũ mbingĩ iũthũkũma. Na ite ũthũkũma, ene nthĩ ma Kenya ĩmena. Nĩkyo kĩtumi wona mũsumbĩ athi o kĩla vandũ, yĩw'a Ruto must go. That in our history of this country, kĩndũ kyu kĩyaĩthĩwa. Kwoou, ti kũtw'ĩka ano atĩi make ano me vaa Ũkamba na yũmbe ala me namo, nĩngwenda ũmea kana membwe mesĩ, anything na Kenya na akũni ma kula nĩ possible. Na ndyasya, ve na atongoi twĩ namo. Nĩtakũnĩwa kula ti, nĩta ala amwe meoneenaa na katika social media Akamba, nĩmekwasya ĩ, aiye tikavũe serikali kana tĩkwate maendeeo. Nĩ nakwa ĩkũlyo yakwa nĩ alĩ, embwe nĩtĩenda maendeeo. Mo ala mene serikali na ala anene serikalini nĩ kyaũ mekĩte? Matonya ũtwonia ata example tikewa ĩkĩtĩkie? Twĩmanthe mwanya ũngĩ. Asante. Nĩona maũndũ nĩ maingĩ. Thank you. Ti mũvea nũndũ wa kũka. Ũsu nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo. Na ĩndĩ twĩvika vau, na nĩ mũvea wĩ mwanya kwa ala onthe twatambany'a ĩkũmbĩnĩ ya siasa, mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya, mĩtandaonĩ, ala me nthĩ sya nza, ala me vaa Kenya, kĩla vandũ nĩ mũvea wĩ mwanya. Ũkew'a wakosewa nĩ atongoi ala neetha namo, kana o kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ tũkaũvĩtĩsya, tũkalea ũsoma SMS yaku, simũ ũkakũna ũkethĩa yĩ busy, kana ũkakũna nĩtũkotila nũndũ wa kwĩyĩthukĩĩsya. Nĩ pole kwa niaba ya timu ĩla neenda nayo, ketha ve kĩndũ wĩw'a kya wa kũlũswa vaini. Ĩkũmbĩ ya siasa ĩngĩ nĩ wakyumwa ũkĩte, twekiwa right, na ĩndĩ nĩnatie nalikanw'a nĩ mũndũ wĩtawa Joseph Kĩtheka kana Ndongoi. Twĩthaa nake vaa nĩwe wahakikishaa kana mĩtandao yĩ sawasawa. Ambĩa, mbona ndwelwa tũtambũa ala twaĩlĩaa ĩkũmbĩ ya siasa? Yu ala mandethesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa ta kĩthĩo director etawa Lois Mweke Mũthama. Mwĩĩtu mũasa mũno, nĩsa ũmwĩta kĩveti, nĩ dem, nĩ mũasa mũno, nĩ mũnyanya wa, nĩwe director witũ, na ĩndĩ mũkũni wa visa, camera, etawa Kevin Mũasya, kuma ngalĩko sya Kĩtĩse, na ĩndĩ ũla waĩkĩĩthya online yĩ sawasawa nũsu Joseph Kĩtheka mwene mavĩvye, na ĩndĩ mũandĩki wa livoti ĩkũmbĩ ya siasa etawa Benjamin Mwaka, na ĩndĩ ndekũlwa nĩ graphics nĩ Joshua Kĩtwa, na twathi rediũnĩ, Sam Maunda aĩkĩĩthya kana Mũtongoi FM maũndũ me sawasawa. Ĩsu nĩyo timu yakwa ya ĩkũmbĩ ya siasa, nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩo kya kwaĩla.